naersin. Ma naersin päris korralikult selle peale. Fjuk! Taamid ära poistrukud, teie kõrvades on jõudnud teine tase, see on Level 1 iganädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tere! Ja Lauri! Eo. Te kuulate saadet numbriga 257. Nii on. Mis on piisav number, et öelda. Fjuk! See on nii hea, fuck. Ma mõtlesin, et ma olen nagu mingi... Kujutasin või tundsin ennast vähe debiilsena tol hetkel, kui ma naelisin selle kifi peale, kus kupi ütleb fjuk. Aga see oli väga kvaliteetne meem. See oli äärmiselt Eriti hea. Eriti see joonistus, see oli tipp tasemel. Well meemed. Aitäh internet, lõpuks ameti. Täna töö juures otsisin meeme koronaviirusest. Ja siis sattusin fjuk. Ja. No see on väga adekvaatne asi, mis öelda selle korra. Sest see originaalne tweet oli, keegi oli mingi Disneylandi nimeks põtnud endale, et Mickey Mouse suri koronaviirusesse. Julmalt nalja. Siis sellel oligi see vastus, see kupi fjuk, sest et kupi on nüüd in charge. Kingdom Hearts palun lisaga üks nagu selline PG-13 DLC, et kus tegelased ropendavad ka. Kupi saab damage'it, siis noh. Oi, clean. Korda. Kupi on üks ägendamatest Disney tegelastest. On küll. Mis veel on äge on see, et eelmise saate all on jäetud kommentaare. Ära sa märgi. Jaa. SoundCloudi Heiki kirjutas, ma olen kah nendes punktides kriitikuga sarnane, kuulan ikka ja ka Ubisofti mänge fännan Assassin's Creed 1 lemmikseerijaid. Tubli. Ja, ega siin väga ei olegi midagi lisada. Aitäh sulle. Aitäh. Ja Varev ütles, et Horizon Zero Dawnis on puldiga laskmine nauditav. Tapan roboteid ratsa nagu vana mongol kunagi. Hetkel on käsin New Game Plus, kuna on vaja kätte saada mõned trofeed, siis on mäng platitud, ehk siis platinum trofee on kätte saadud. Nice. Mm-hmm. Horizon Zero Dawnist räägime hiljem veel natukene. Ja liigume siis Õhtulehe kommentaariumisse. No nii. Vihetes tulevastele teemadele, et tore, et keegi saab Horizon Zero Dawnist nagu rõõmu. Ja. ja nagu achievement rekordid saad murtud, mitte muud asjad. Mm-hmm. Eelmises episoodis rääkisime siis Division 2st ja selle lisapakist mis iganes Warlords of New York vist või? Yeah. Ja siis võtame kõigepealt siis mitte teemasse haakuvad kommentaarid. Teadja ütles, et ei ole ühtki mänu ega filmi ostnud, maksan niigi interneti eest. Ma ei tea, kas ta on nagu uhke enda üle see... Et... Ma ei tea, see on hea küsimus. See kõlab nagu selline vana hea 2002 aasta eestlase mentaliteet. See on boomer. Ehe boomer on see. Ütleks tal isegi okei. Okei, boomer. Ja TT vastab talle, mis puudutab filme, siis mingi 1 euro olen nõus maksma, mitte rohkem. Võt, sähteile... Film industry. Mm-hmm. Igatahes Markus reisib võõrastesse maailmadesse Sebastian, ütleb, et mul on Division 2 asjale oma vaade. Minu varasem Divisioni kogemus oli täielik 0. Ma olin näinud ainult reklaame, mis tundusid huvitavad ja vist mingit videoklippi mängimisest, aga mängu kontseptsioon oli mulle teadmata. Nägin reklaami, et Division 2 on alla hinnatud ja mõtlesin, et 3 euro eest võib proovida küll. Mäng tõmbas käima täitsa ilusti ja mängimise lusti on veel tükiks ajaks. Mängu laiendus pole plaanis nii pea osta. Kokkuvõttes 3 euro eest mängu kui palju ja ilus on see tõesti. Jah, ta sai 3 euro eest, sai vähemalt 60 tunni jagu mängulusti, kui ta viitsib seal kõik ära teha, nii et see on tõesti väga hea ost. Sellise hinnast tõesti, jah. Ja tegelikult ega Division 2 ei ole nagu halb mäng ka. Nii nad räägivad. Me oleme ka ise näinud. Ma tean, jah. Meil on isegi 2 videot tehtud sellest. Kas on tõesti nii palju? Jaa, me tegime Ragnariga, tegime sellest beetast ka enne kui meie sinuga mängisime koos. Ja. Classic beta Ragnar. Jah. Enne veel, kui me nüüd edasi liigume, siis kõikidele kommenteerijatele teadmiseks eelkõige just inimestel, kes... Õhtulehes. Kes Õhtulehes meid kommenteerivad, tõenäoliselt on see siis sihitud... Kriitikule. Mitte ainult kriitikule, aga tema on nagu kõige sellisem tähendab, järjepidevam. Ma sõnastaks selle siis niimoodi viisakatele kommenteerijatele ja shitpostijatele. Mm-hmm.
Ehk siis teema on selline, et Õhtuleht jättis artiklite kommenteerimisvõimaluse alles vaid tellijatele. Nii et tellige meid. Ja, et kõik, kes tahavad Õhtule kommentaariumis oma arvamust avaldada, peavad olema siis lehetellijad, digitaalse lehetellijad. Ja ega siin väga midagi nagu ei olegi. Eks võib öelda, et SoundCloud jääb alles. SoundCloudi saab alati kirjutada, Facebooki saab kirjutada, YouTube'i saab kirjutada nende teaser osade alla. Meil on jätkuvalt olemas... YouTube'i kanal. E-mail podcast@level1.ee, see on podcast@level1.ee, võite sinna kirjutada iga kell. See aadress on iga saate kirjelduses olemas, nii et kui vähegi tahtmist ja vähegi viitsimist, siis meie oleme alati nagu sellisel... Kättesaadavad. Oleme kättesaadavad ja oleme e-mailid osas eriti positiivselt meelestatud. Nii et Õhtulehe kuulajad, et manude ja filmide eest võibolla ei maksa, aga äkki tellimuse eest? Jaa. Küsimärk. Vink. Ja, mitte, et meie sellest mingit kasu saaks, aga... Ühe euro maksaks selle eest, aga... Peaks tegema... Patreoni podcastile ja siis see üks eurts unlockib selle lihtsalt, et sa saate Patreoni jätta selle kommentaari siis läheb see raha meile, mitte Õhtulehele aga hea küll, podcast@level1.ee on see aadress, ma loodan, et see muutub tulevikus aktiivsemaks, kui ei, siis me oleme kurvad nii on, liigume edasi mängude juurde, ma arvan, et kõige tähtsam, kõige olulisem mäng mis me sel nädalal saame nagu siia teemaks lauale asetada siia samasse, miks sa ära kaugemal lähed? Ma tahaks teada, mis mäng see on. See on nii oluline on. See on Call of Duty Warzone. Ehk siis Modern Warfare'i Battle Royale lisa või laiendus või kuigi tegelikult on eraldi seisev. Ta on eraldi seisev ja. Lisa. Eraldi seisev lisa laiendus. Kuidagi vaikseks, sõike piinlik vaikust. Allan, kas see mitte pole parim Battle Royale, mis sa mängid? See on üks kõige halvimaid Battle Royale üldse, mida ma mängin. Issa tüval, see on nagu väga, väga kriitiline. No ta on hetkel beta staatuses ja ta on siuke puine veel. Seda küll, kus juures, et ma mõtlesin või ma arvasin, et ta tuleb tunduvalt nagu lihvitum, aga ta on kuidagi väga selline, siuke lihv on sinna panemata küll. Selles suhtes, et see täpselt ei selline tunne siis eile õhtul mängides, et Activision lihtsalt tegi siuga võtke. Te olete seda oodanud, kõik koguad jahuvad sellest võtke midagi, et saate mängida, et siukest nagu lihvitud toodat jah ei anda, et pigem siuke ülejala nagu launch oli sellel minu silmis vähemalt. Mm-hmm. See on nagu kummaline kuulda, sest tehniliselt neil on alati Call of Duty-dega suhteliselt hea nagu... Ja selles suhtes, et Black Ops 4 Battle Royale oli üks esimesi Battle Royale mänge, mis mind pani seda žanrit mängima. Nii et ma olin väga nagu üllatund ja pettund samal ajal, kui see Modern Warfare Battle Royale siuke veits juustune oli. Mm-hmm. Mind kõige rohkem pigem nagu häiriski see, et sul on No sa saad vaata ennast, kui sa surmas, sa saad ennast mängu tagasi osta. Ma arvan, et alustame nagu alguses selles mõttes, et siis kui me lendame. Generalizing kirjeldus ja et see on äärmiselt massiivne selles suhtes, et 150 mängijat on, praegu saab mängida ainult kolmestes skuadides ja kaart on selline hiiglaslik. Kus juures mina mängisin eile 60 inimese vastu? Sest otsis nii kaua, jaa, seda neid küll, mängijaid, et ta ei lõpuks loobus ja siis oligi 60 inimesi. Fine, minge. ma ei viitsi nagu. No, reaalselt mootsin seal selles, vaata, ta hakkab laadima, näitab sulle neid mängija nimesid seal ja siis oligi kogu aeg otsis mingi 5 või 10 minutit otsis ja lõpuks oli see, et pani mängu käima 60 playeriga. Et see oli siuke väga üllatav. Ma nagu ootsin vähe aktiivsemat osavõttu, vähemalt esimesel päeval. Ja. Klassikaline Battle Royale kondikava, oled lennukis, hüppad langevarjugu sealt alla, pead püsima nii-öelda turvaringi sees või mitte jääma siis selle kaasi kätte, mis vaikselt sinna turvaringi poole hiilib, kogud relvi, kogud laskemoona, sul ei ole vaja see kord mingeid nii-öelda
ravimeid ja meditsiinipakke korjata, sellepärast, et elud taastuvad vaikselt, kui sa lahingus ei ole, siis vaikselt aja jooksul. Kus juures, ma ei tea, kas sul oli, aga kui mina maandusin, oli mul juba püstol olemas. Jaa, püstol on sul alati olemas. Et see oli nagu... Sul on püstol ja siis minu meelest kaks kilpi nii-öelda, kaks taset. Mis mingi... on selles suhtes see lükke oli positiivne, sest teinekord on nagu frustreeriv see, et sa nagu maandud ja siit põhimõtteliselt kohe võetakse maha. Jaa, et sul ei ole nagu mingit kaitset. Jaa, et sa ei saa mitte midagi teha. Et see oli nagu tõesti hea, sest ma maandusin ja siis saingi ühe tüübi sain maha võetud, sest noh, põhimõtteliselt tema juba hakkas seal enda mingi RPG-ga mind sihtima, aga ma sain püstoliga ta maha võetud ja sain ta luudi endale. RPG-sid on seal ja, päris palju kuidagi. On väga palju. Ma, kuigi ma ei ole nagu väga näinud, et inimesed need kasutavad. No, mina sattusin neile ikka vähemalt kolme tüübi otsa, kes millegi pärast soovisid mind tappa just RPG-ga. Liigume edasi, siis tavapäraselt otsid relvi, otsid varustust, tulimoona, siis kogud raha, mis, kogud on, raha mis on natukene teissugune võrreldes teiste Battle Royale mängudega. Kogud ja selliseid missioone, selliseid kõrvalülesandeid ja mida sa rahaga teed, sa saad endale varustust osta. Sul on võimalik tellida siis konkreetne varem kokku pandud kit, siis custom loadout, nagu tavaliseski Modern Warfare'is. Siis sa saad osta ka mingit sellist meedikupakki või asja. Mis taastab su elusid kiiremini, nagu ma aru sain. Ja seal oli mingid asju veel, ma isegi ei süvenud, noh, need ikka oli seal. Ja siis sa saad osta tagasi enda langenud kaaslaseid. Jah, või ise ennast. Nüüd me võime rääkida sellest süsteemist. Ja. Sõnaga, kui sa surma saad, siis on sul võimalik ennast välja osta sealt kohe, kui sul piisalt raha on. Kas sa kohe saada? Või noh, mitte kohe, aga sa pead ikka selle... Tähendab... Nagu... nii-öelda võitlus ära tegema. Jah, sa pead võitlus ära tegema. See võitlus on mitmes faasis, mina igastas jõudsin vist, jah, ma jõudsin teise faasi. Esimene faas on rusikatega võitlus, kuskil vanglas, siis sa satud vangla tuširuumi millegi pärast, kus sa pead püstoliga teise maha võtma ja siis ilmselt sealt läheb võib-olla midagi veel edasi. Põhimõtteliselt mina olen aru saanud, see esimene faas on lihtsalt mingi selline tilulilutamine, sest see nagu väga midagi ei määra. See on lihtsalt ootud enda järjekorda ja näiteks nagu ma lugesin, siis sa saad teha seda, et kui sul nagu tiimikaaslane parajasti võitleb kellegagi seda all tussiruumis, siis sa näed seda, sa saad anda talle nagu mingid juhiseid, et kus vastane on või siis teda kividega loopida, mis nagu väga midagi ei tee, aga lihtsalt nagu käib närvidele võib-olla. Ja siis, mitte seebiga. Kõikidel on riided selles ja, ja kraanid on kinni. Nice. Tuleviku tussiruum. Ja siis, kui sa oled seal nii-öelda tussiruumi sise, siis jah, sul on... see ei ole nagu... Kus ma ütlen, eelnevalt paika pandud, mis relvad sul on, sellepärast, et ma olen nagu erinevad, mitmed erinevad viise neid, et sul on mingi pumpüssid ja püstolid ja värgid. Eks randomiga antakse? Mingi randomiga antakse. Sul on mingi... granaat ja Molotov ja siuksed asjad on ka võimalik veel visata ja kasutada. Aga üldiselt on jah, lihtsalt see, et pigem jääb sõnne peale, et kes enne nurga tagant välja tuleb ja nagu täpsama sihikuga on see, see saab edasi. Kindlasti kui Allan satub tuširuumi, siis vasta seal on RPG olemas ka. Ja, absoluutselt. Kui sa võidad, siis visatakse siit kohe mängu tagasi ja kui sa kaotad, siis on, püsib siis veel see võimalus, et su tiimikaaslased saavad sind välja osta, kui piisavalt raha on. Ma aga see... kuidagi nagu liiga palju on seda. Jah. Eriti see on nagu lõpeb nii või naa tegelikult kuskilt poole pealt ära, kui siis kui nagu mängijaid liiga vähe on, siis enam seda asja ei ole, et sa saad tagasi. Siis nagu what's the point? No see on selline viis pisut kehvemaid mänge nii-öelda mängu juures hoida, et öelda, oi tegelikult sul on veel üks võimalus, et see mäng ei ole sinu jaoks läbi. Ja samas mul tekitas see tuširuumi tunne nagu seal selle, et kui sa nagu sit mängija, siis sa nagu ilmselgelt ei pääse. Ma ei tea, no seal on võimalik, seal on nagu sellised võimalusi ära ka lakkida. Nii-öelda, õnne peale mängida. Mina leian, et võiks
lihtsalt olla kas see, et sind saab välja osta või siis on mingi revive. Surm on surm, nagu asjates võibolla. Ei, põhiline on see, et sa saad surma, siis sul tuleb mingi vahevideo, kuidas sind taritakse vanglasse. Jaa, see... Sa saad kuuli pähe ja sind taritakse vanglasse, saad elus. See mulle käib vilgelt närvidele. Ma tean küll, et see on nagu selline, et see on Battle Royale mäng, me ei saa rääkida siin mingist ludonarratiivsest dissonantsist, aga see käib rämedalt närvidele, et ma olen kuskil linna keskel, kredi saan kuuli pähe ja siis järgmisel hetkel teen silmad lahti, keegi veab mind kuskile vanglasse ja siis... Annab peksa sulle. Ja siis sa pead nagu juba rusikatega võitlema ja siis järgmisel hetkel oled tussi ruumis ja kõik on mingi 2 minuti jooksul ja siis oled juba tagasi mängus, kui sa nagu... Kui sul hästi läheb. Ja. Et see on nagu nii selline disorienting võibolla oleks õige sõna. USA politseinikud teaga, et kui te lasete inimesele kuuli pähe, siis te ei saa teda nagu pärast seda vangi vedada, okei? Okay? üks või teine. Saab, aga nad, lihtsalt hakkab peits haisema. Aga nad üritavad ikka. Nad kogu aeg üritavad. Ja. Nad vist mängisid peetat. Noh, ma ei tea, nad võiks veits seda parandada ja mingid asju seal võibolla ümber teha, äkki siis oleks parem. Aga igastas, esmamulja oli küll siuke, et see võits nagu kefa maigu suhu. Mulle ei meeldi see tunnetus. Et see nagu sellistes väikestes kaartides isegi War, mitte War Zone, aga see Ground War, siis isegi seal on nagu okei, aga see tundub kuidagi niivõrd suur ja lahmakas kaart ilma nagu mingisuguse konkreetse isiku pärata. Ja noh, nagu päeval tegelikult meil Discordis ka aruteluks oli, siis Call of Duty on siiski kiire tulistamismäng väiksel kaardil, et minu silmis see mäng ei toimi suure Battle Royale kaardi peal. See ei ole lihtsalt Call of Duty, see on Call of Duty temaatiline Battle Royale juba siis. See on kuidagi tunnetus on vale, jah? Et see nagu, ma ei tea, ei sobi kuidagi sellesse kasti, kuhu teda surutud on praegu. Ma ei tea, selles suhtes ma ei saa aru, kuidas näiteks Black Ops 4 oma nagu toimis nii edukalt. Ta oli nagu kuidagi parem, vähemalt minu meelest. No ega ta väga edukalt ei toiminud, kui ta surnud on põhimõtteliselt. On. No enam vähem. No mingid iga Call of Duty'ga on see, et seal on nagu mingid konkreetsed andunud fännid, kes seda siia maani mängivad. No jah. Alates esimest peale. No tegelikult iga aasta tuleb uus mäng ka, eks siis ilmselt inimesed nagu põhimõtteliselt lähevadki lihtsalt järgmise osa peale. Ja... No jah. See näeb ka nagu sõike igav välja võits. See ma saan aru, et nad rõhuvad realismile, aga seal ei ole nagu sellist, mitte miski kutsu mind selle mängu juurde, visuaalselt. No arvastades, et sul on nagu neid Battle Royale mängid teisigi, mida sa saad mängida. Sul on Apex, sul on Fortnite, sul on PUBG, noh, need on põhiliselt, mis need veel on mingid. Noh, Blackout teil on. Firestorm on sul, Blackout on sul. Ah oh, jah, Firestorm ka. Kui siin Royale. Jeesus. Mida ma olen maininud. Et Tetris 99... No see on, selles nimekirjas veits väljas, jah. No, Mario 64. Mario 64. Duke Nukem 3D. Ühesõnaga, nüüd PR mänge on teisigi nii, et ma arvan, et... Ring of Elysium ja Realm Royale näiteks. Jah, et ei pea igast asjast Battle Royale välja treima. Jah. Mulle käib nagu, või noh, see ei käi pinda, aga mulle tundub, et kui sinu suurimaks või nagu selliseks esimeseks argumentiks on see, et hei, meil on 150 mängijat ja meil on, ma ei tea, ääretult suur kaart, siis see nagu tõmbab seda pinget automaatselt maha, sellepärast, et sa tead, et kohe alguses võib minna sul mängu rämedaks fuckfestiks seal, lihtsalt suunad toru kuskile või teed 2 pauku ja see on nagu ongi tehtud. Et teiste mängude puhul tundub kuidagi selline... kuidagi balanseeritum või kuidagi selline, tundub selline ausam, olgugi, et hästi palju kirjutakse igat mängu, mida me just nimetseme. Kindlasti, aga see tundub kuidagi ausam, et sul on nagu rohkem võimalusi põgeneda või nagu vastane uuesti ise maha võtta midagi sellist. Paneme varsti lihtsalt nagu 1000 mängi, et siis saab selline hea... Kõik maanduvad ja lihtsalt selline surma orgia kohe alguses. Kohe number läheb alla ja mingi 50, mingi paar kümme sekundi. Apex siis vist oli 60 mängijat. Apex on 60, jah. Minu mõelest 60 on täiesti selline paras mängijate arv, et kui sul on nagu piisavalt võimalust ja aega ennast nagu üles ehitada, kui ka see, et sul on nagu piisavalt palju seda põnevust seal ja adrenaliini. Warzone'is on nagu see nii-öelda...
kuidas ma ütlen, seal need teatud süsteemid on rohkem sellised streamlainitud, noh, nagu see tervise taastumine ja nende kilpide kasutamine, et seal, on, seal ei ole mingit mitut teori, aga samas see võtab ka nagu mingi sellise strateegia elementi ära ja lihtsalt muudab sul igavaks kuidagi. Mm. No neid asju on jah, mis nagu hetkel, või ma ei tea, võib-olla me oleme liiga boomerid. Mm, ma ei tea. Mis asjad, mis mulle meeldis, on see, et see intro film, kui vaata nagu lennuk tuleb sealt pilvede tagant välja, see on tuus. Mm-hmm. Ja siis see ka, et kui sa lendad üle kaardi, siis sul on nagu need tekstid teatud asukohtade peal. Jaa, et sul on nagu need asukohad ka. Ja, just, et see on nagu visuaalselt äge. Tegelikult, mis mul tuli meelde, mis oli hea, on see, et sa saad enda selle langevarju saad ära võtta, sa saad kiiremini kukkuda ja sul ei ole seda, et mingi hetk lüüakse sulle see nagu sunniviisiliselt see langevari lahti, vaid ongi see, et sa saad nagu hakkad, noh, maaga juba kokku põrkuma, tõmbad kiiresti selle langevarju lahti pidurdad ja siis sa saad juba edasi joosta, mitte ei ole nagu seda siukest aeglast mingit maandumist. Selle droppi, mis on nagu enda mingi skill taga. Jah. Oh jah, selline on. Ma arvan, et me mängime veel võib-olla tulevikus järgmisel nädalal. Ja, seda kindlasti, üksinda on nagu, noh, võõrastega on nagu väitsuke võimatu. Sest eriti Call of Duty on selline, noh, kuidas ma ütlen, üksiku hundi mäng. Et isegi kui seal on tiimipõhised need mängulaadid nii-öelda sellises klassikalises osas, siis ikka iga üks teeb enda jada nii-öelda. Just. Et keegi eriti ei mängi kokku, kui sa oled nagu võõras inimene. Mm-hmm. Mida ma panin tähele oli see, et ma pole vist varem kunagi nii palju inimesi näinud või kuulnud, kes on nagu ühendatud avaliku serveriga, kellel ei ole mingit privaat pidu. Ja. Ma mingi esimese mängu tegin mingi brittide ja kumbki mitte emmiga aru ei saanud, et what the fuck is this? Jooksid seal ringi ja siis saime kiirelt surme. Ja. Tuletas mulle meelde, kui vanasti Modern Warfare 2 nagu väga palju mängisin, siis oli ka see, et see on ikka üksikundi mäng, et team deathmatch ei tähenda seda, et hakkate tiimi tööd oma nagu inimestega tegema, keda sa ei saa maha laskta, aga pigem see, et sul on nüüd lisa inimesed, kelle peale karjuda, siis kui te pähe saad, nagu te olete sipad, või siis kui nemad saad killi, siis on, kule, stole my kill. Yeah. Kas selle kohta isegi mingit sellest pila videot teanda, et kuidas Call of Duty toimib, et lihtsalt nagu õhutab nii-öelda sellest interneti viha? Mängid seal üksi ja röögid lihtsalt mikrofoni, et sa nõme ja sinu pärast kaotasime. Vähemalt mulle meenub, et nagu siuke video oleks mulle kunagi silma jäänud. Kindlasti midagi sellist. Mm-hmm. Dokumentaalfilm, kuidas ma mängisin Call of Duty't. Ja. Kurati Sten, sita pea siuke, sinu pärast saime surma. Ja. Ja siis tegelikult vaatab pärast leaderboardi, siis jaad ise 0-0 ja. Mhm. Ühesõnaga, me jätkame mängimist järgnevatel nädalal tõenäoliselt räägime veel sellest, kui Ragnar jõuab järgmine nädal, siis ka tema lisab enda muljeid. Just. Ja ehk saame ka isegi video valmist reitud sellest. See on, proovime. See on mäng, mida võiks ju nagu videosse üle kanda. Aga mida veel? Apex Legends, teine Battle Royale mäng, ja, mida me mängin tuleme. Mis on palju parem. Mis tundub palju parem, jah. See on kuidagi sellisem, noh, mõistlikum. Kuigi see mis oli see Deja Loot? Deja Loot, jah. See nagu kuidagi oli sellise, ma ei tea, ta tundus nagu raskem mingis mõttes või? No Deja Looti ees põhimõte on siis see, et loot on iga kord täpselt samal kohal, täpselt samasugune. Ja meie leidsime endale mingi nurgakese, kus me maandsime alati ja sellepärast, et lihtsalt kuskile mujale ei saa ja siis sa tead, et siit nagu vist sihikut ei saa, peab ootama sinna, kui me jõuame sinna kolme sinna pinni juurde, siis sealt ühe saa ja niimoodi läks, aga üldiselt ma nagu väga palju rõhku või kriitikat nende ajaliste mängulaadide suunas ei viskaks. Või noh, nagu need sellises üldpildis ei muuda mitte midagi. Ei, lihtsalt, ega ma ei hakkanudki kritiseerima, pigem nagu oli see, et see nagu oli kummaline, et see tundus palju raskem kui tavaline see standard playlist. Siis aga jah, ei, ma ei tea, jätkuvalt hea. Mm-hmm. Märkmisväärne on see, miks ma enda nimekirja selle panin, on see, et ma tegin lõpuks kõik achievementid ära. Haige vend. Jõudsin level 50 nii.
No ega see mitte ainult level 5 kendas. Sain kill-liideriks kõikide erinevate klassidega, on võidud saadud. Mm-hmm. Eile õhtul sain ka veel ühe võidu. Uskumatu. Kas need lisa eventid ja sealt nagu sinna achievement juurde ei topi või? Ei. Okei, okay, see on hea. Need ei ole lisanud. Ei teagi, mida sinna panna. See on kõige emmim asja, kui sa teed kõik ära ja siis tuleb mingi lisapakk ja siis nagu pum, mm-hmm. veel tegemist. Sõber kord tegi klassikalise mängu nagu Lords of the Fallen, mis oli üks Dark Soulsi kloon, tegi selle läbi. See poolakat oma. Jah, ja siis sai seal kõik pläti kätte ja siis tulid DLC achievementid otsa, siis ta nagu tead. Ei viitsi üles installida seda. Never again. Aga ta leid platinu mind saamata siiski. Jah, tõsi. Nad vist hoiavad nagu eraldi või vähemalt praegu nagu PlayStation peal hoiavad eraldi. PlayStation peal nagu... on see hea süsteem, yeah. et nagu mm-hmm. DLC on omates ja arvuti peal Steamis on kõik lihtsalt kokku saad. Mm-hmm. Yeah. Sest muidu ma oleks ka natukene nukker näiteks Spider-Mani peale, kus tuli mm-hmm. ka mingi New Game Plus ja mingi, mingi muude asjade platinumid ja värgid. Mm-hmm. Re5 oli mul ka läbi tehtud, siis oli Steam Achievementid, kus on lihtsalt kõik mingi, et mängi 50 matchi versust meie surnud multiplayer mängulaadis. Ja see on ka alati hea. See on, jah, tore. See on põhimõtteliselt Xbox 360 ja mingi 50% achievementitest nagu mängudel on see, et mängi mitmik mängus, mängi kellegagi, kes on mänginud tiimi liikmega. Jah, mängi seda mängu onlineis vähemalt 200 tundi pohu, et serverid on juba maas. Ja see on need klassik, need infected trophyid on nagu teatudestes ka, kus nagu moletan, et see saab tsükli sellest, et mingisugusel mängu arendajal on nagu see troofi olemas, nii et kui sa mängid ühes mängus temaga, mm-hmm. siis sina saad selle troofi, sa yeah. kannad seda edasi mängijatega, kellega sa oos mängid. See on nagu koronaviirus. Just, see on nagu korona, aga no, sa saad selle eest mingi oma e-peenist suurendada. aga... see on nagu koronaviirus, aga su virtuaalne peenis lihtsalt kasvab. Jah, et aga seda on nagu sest, kui on taaskord surnud mitmik mängulaad, see ongi see, kirjutad kogu foorumit, et help, please, mm-hmm. ja loodad, et keegi tuleb appi. Yeah. Palun kutid, paneme 10 kamba kokku, tahaks selle achievementi ära teha. Ei, seal ei ole isegi 10 kampa, see on mingi ala mingi trueachievements.com foorumi, seal on see, et palun, kas keegi saab välja aidata, see on lihtsalt mingi üks versus üks, kus üks tüüp lihtsalt seisab paigale, ootab, kuni seda ära tapad. See on nagu see Futurama episood, kus see koer nagu ootas omanikud. Yeah. Aga lihtsalt nagu multiplayer mängu, lihtsalt ootad seal nii, et tuul puhub mööda ja kurb viiuli muusika mängib. Mm-hmm. Ping läheb aina madalamaks ja siis see, kes enda achievement tahab teha, tal tuleb see server error või disconnected. Mm-hmm. See oks kõige halvem. Mõttes oled oodanud mingi 2 aastat, et saaks selle achievementi ära teha. Siis leiad ühe tüübi, kes tahab vastu sulle ja siis lõpuks on disconnected. Jah. Yeah. Mäletan, me kunagi Raineriga salvestasime Batman Arkham Originsi multiplayerist video mingi päev või paar enne seda, kui serverid kinni pandi. Mm-hmm. Aga kahjuks audio läks pekki ja siis ei tulnudki välja kunagi. Mm-hmm. Aga see oli fun. Aga sul on vähemalt pilt olemas. Mul on mälestus sellest. Mm-hmm. Ma ei tea, kas päris pilt. Elab südame sedasi. Elab südame. Ja ma peaks küsima teile käest, kas tal on arvutse äkki kuskil allesse. Aga ma kahtlen veid selles. Sest meil niigi läheb samamoodi, nagu need kaduma. Serverid on kinni, on ka see video kinni. Jah, lukus, ja. Igaveheseks kadunud. Krüpteeritud ja prügikastipandud. Krüpteeritud. Oh, jah. Räägime veel natukene uutest mängudest. One Punch Man, nüüd oled sina ka seda proovinud. Jah, ma sain selle samal õhtul, kui meil eelmine salvestus oli, sain mängu kätte. Mm-hmm. Ei tegelikult ei saanud järgmisel õhtul, sest postkontor oli kinni. Siis kui saade välja tuli, sel õhtul? Jah, sest salvestuse päeva õhtul oli juba postkontor mm-hmm. kinni. Aga mina ei tea, selles suhtes ma nõustan, et see ei ole nüüd kõige parem mäng. Kindlasti ei ole see mäng enda täisinda väärt, et ta ongi kuulub kategooriasse, mängime 20 euro eest. Mm-hmm. Kui kunagi tuleb mingi soodukas, siis miks mitte? Müstiline oli see, et see mäng näeb palju halvem välja kui Nintendo Switchil mõni nii-öelda see Bandai Namco kaklus mäng näiteks kas või siis My Hero Once Justice. Mm-hmm. Et see näeb lihtsalt kohutav välja. Aga seda mul ei olnud, vaata, mis sina seletasid, et nagu oleks jalgupidi maa sees. Ei, see oli siis, kui mul oli
siis kui ma käisin palju jaluringi minu mõelest. Aha, okei. Okay. Ta ei ole nagu täielist maa sees, aga lihtsalt pool jalalavast oli nagu käis asfaldist läbi. See on ka, et nagu kuigi minu mõelest Once Justice mingil määral on ka seal nagu samalases kategoorias, et nagu on, jah, täisinna mängi ei ole, aga see on selline fun asi, kui sa fännad nagu seda saadet. Jaa, aga point... Üks asi, mis nagu Once Justice saab mõelest öelda, et ta näeb fantastiline välja. Nagu, ta näeb fantastiline välja, plus ta nagu on palju parem mäng, sest ta nagu töötab. Aga selle... kas One Punch Manis on Blackluster mängitav või ei ole? See on see tegelane, kelle defineerib omadus on see, et ta on black. Ja, ja Twitter läks väga närvi selle peale. Vist ei ole, ma ei tea, ma ei ole seda nüüd nii pikalt mänginud. Praegu läks üks, saatsin Lauril just ühe sõnumi, mis läks väga teemasse. Oho. Mis see on? See on My Hero Once Justice 2 review code. Speaking of, jah. Täpselt just laadsin meil. Jah, ja, sest selle nädala reedel juba tuleb seegi. Ütled ühe hea asja ja kohe pum. Ei, aga selles suhtes ma ütlen ausalt, et ma tegelikult ootasin sellelt One Just One Punch Man. Oh my god. One Justice. One Justice Man. Ja, One Justice Man. One Punch Man. Kuidas on Lecture Man. Lecture Man. Oh my god. Aga selles suhtes ma ootasin, et see mäng on nagu palju hullem, et ma kategoriseeriks ta siuke C kategooria mänguks. Ehk siis ta on siuke 100 punkti skaalal oleks ta siuke 50 punkti mäng, nagu metakriitiku skoori järgi. Mm. Ta ei ole nagu mina ütleks totaalne... 59, 60, 61. Jah, siuke. Jah. No ütleme, et 50, skaalal 50 kuni seal 60 natukene peale. Mm-hmm. Et ma ei tea. Ta ei näe hea välja. Ta ei näe hea välja. See gameplay ei ole just kõige parem. Kuine on. Kõdegi... Audio on suhteliselt pask kohati. Kus juures... Eriti see avakureti intro, kus ütleb One Punch Man, a hero nobody knows. See, aga need on iga kord on eri keeles. Või noh, see tähendab, no. vahetub nagu jaapani ja inglise keele vahel. Uh-huh. Ja selline erinevad on... inimesed ka räägivad seda. Ja kõik absoluutselt, kõik audio on täiesti kohutav. Ja, ja. Aga põhiline on see, et siis kui ma nagu hakkasin seda storyt mängima, seda by default on inglise keeles. Ja, ja. Ja reaalselt ma niimoodi ehmatasin, kui see inglise keelne audio tuli, siis see oli nagu täpselt selline nagu, ma ei tea, keegi oleks diktofoniga kuskil peldikus salvestanud. Mm, ma räägin ja see on nagu lihtsalt, see ongi selline YouTube algusaastatel, kui inimesed tegid animatsioone, see on nagu sellel tasemel. Mm-hmm. Või keegi tegi mingit nii-öelda collab, et üks salvestab enda kodus ja teine enda kodus. Et selles suhtes sama studio poolt on ju tehtud Jump Force. Mm-hmm. Ja Jump Force selles valguses on palju, palju parem mäng. Aastamäng isegi, jah. No ma ei tea, noh. Eks ma arvan, et ma teen selle mängu läbi, aga üldiselt see story ja see on kuidagi siuke, ta üritab nagu tuua sealt esimese hooaja animest nagu mingid osi sisse, aga need nagu kuidagi need ei haaku absoluutselt, need tulevadki täiesti mingi lampi, et sa pead algul mingid suva tonti seal maha lööma ja siis tuuakse sulle mingi väike jupp seda nii-öelda anime või manga lugu sisse ja siis läheb jälle mingi samast taktis edasi tõesti suvaliste tontide ja mätasse löömisel. Mul on nagu või noh, One Punch Man ja Jump Force mõlemad on nagu sellised ideaalsed näited sellest, kuidas üritatakse vägisi teha sellise pika elukestusega mängu just nende daily challenge'ite ja nende mingite online mingite võitluste ja värkidega, et see on kuidagi siuke, kuidagi tüütu ja kuidagi ühe ülpalline lõppkokkuvõttes. Mm-hmm. Aga One Punch Manis on nagu selles suhtes on neil õnnestunud, et nad on suutnud tuua need konksud, mille külge sa kinni jääd. See on nagu see kaklus on hästi kiire tegelikult ja siis sul on nagu seda piisavalt motivatsioon, et ma lähen teen ühe kakluse veel, ühe missiooni veel. Mis on veel hea on tegelikult see, et ta on nagu kuidagi väga suunitletud üksik nagu kampaaniale, pluss see, et ta nagu suudab ikkagi üsna nagu lineaarset joont hoida, mitte see, et ta on nagu valguks laiali sul. Et ta on ikkagi üsna nagu siuke strikt, et sul on mingi 2-3 kohta, kus sa teed neid nii-öelda missioone ja siis
noh, millest üks on siis see, kus sa saad nii-öelda põhimissioone teha. Teised on lihtsalt mingid kõrvalmissioonid siis vist. Ma ei tea. Ühesõnaga, ta on jah, siuke keskpärane mäng. Tulles korra audio juurde taga, siis minust see... Ma ei taha selle laudi. kui sa loos mängid ja siis kohtad Genost, siis tema hääl näitleja on, ma ei tea, jaapani keelne siis, ma ei tea, kus kuredi karu perses tema on salvestanud. See on nagu... Sa kohe kuuled, kui kuivõrd halb see audio võrreldes teistega on iga kord, kui ta räägib, siis on mingi kuredi sahin taga, et nagu ma ei tea, mitu kuredi, mis see kvaliteet on seal. Aga see on ikka 10 korda halvem kui kõikidel teistel. No selles suhtes ma arvan, et nad oleks nagu palju parema mängu siis teinud, kui nad olekski lihtsalt esimese hooaja põhjal teinud nagu sama loopõhise mängul. Et kui sa, noh okei, okay, see saitama aga küll mitte, aga siis võib-olla nende teiste hiirodega oleks mänginud, sest noh, kui sa saitama aga mängid, siis oleks see mäng võib-olla siuke 10 minutit pikkeki ja... Minu jaoks on see huvitav asja, mis ma olen paljud sõpridega ka diskuteerinud, on see, et minu arvates kaklusmänguga on väga raske teha head üksikmängukampaaniat, sest selle mängitavus on liiga ühe ülbaline, see ongi lihtsalt alati, et fight dude ja ongi kõik ja sellega on väga raske nagu pikka stoorit teha, et nagu NetherRealm Studios nagu jumala eest on kõik kannad, et sellest midagi luua ja tegelikult minu mõelest nendel on mingil määral kõige parem selles, sest hästi tihti ongi see selline nagu, sul on mingi vaheklipid ja siis kakled mingi tüübiga, vaheklipid, kakled mingi tüübiga ja need vaheklipid tihti peale on nagu väga selline, väga vähes konteksti antakse, et lihtsalt ongi see, et jah, kui mingi konflikt tekib, siis ongi ainus lahendus on teine teisele lõuga anda, et Injustice ma jätan vähemalt üritas sellega nagu, üritasid nagu mingit moodi nagu sätida, et miks nüüd kõik annad teine teisele lõuga ja miks nad nii tugevad on. Ja noh, siis on sellised, noh, My Hero on põhimõtteliselt nagu recap teisest toaajast põhimõtteliselt. Teisest ja tüki kolmandast ka. Ja nagu see pole nagu ideaalne moodus seda storyt kogeda, et pigem vaata ja siis mängi. Ei, ma mõtlengi, ma tahtsingi just tegelikult selleni jõuda, et My Hero One Justice toimib väga hästi kui fänni mäng, eriti pärast seda, kui sa oled kas mangat või animet vaadanud. Et ta ongi siuke lõbus... noh, ta võtab nagu lühidalt selle kogu story kokku, aga ta ongi siuke lihtsalt fun. Ootad uut hooaega, siis saab nagu nüüd on väike asi, et nagu sulle meelda tuletada, mis toimub. Just, et aga... ongi see, et ta toimibki tänu sellele, et ta järgib seda nii-öelda originaal looliini. Ja need mängud eelkõige siis nagu elavad ja surevad oma mängitavuse läbi, et kui see nagu kaklemine on fun, siis nagu tee, mis tahad. Ma mõtlen, et One Punch Manil tegelikult on see eelis, et hästi palju sellest seeriast on tegelikult nagu need noh, üsnagi üks-ühele kaklused ju alati, et nendel see nagu raamistik ja tehniliselt olemas, et sellega oleks nagu saanud päris ümber mängida, et My Heroga tegelikult on see palju raskemad, et seal ei ole alati üks-ühele, seal on väga tihtis nagu suured skirmishid ja teamfightid, eriti nagu kõige uuema soo ajas, igasugused need asjad selle Yakuza overhauliga, sest seal on nagu mingi miljon asja toimumas korraga ja see ongi, et kuidas ma selle nüüd nagu mänguks panen kokku. Ja, selles suhtes sellega ma nõustun, et My Hero puhul nagu eeldaks, et on jah, tõesti raskem seda nagu kokku panna, aga selgub vastu pidi. Noh, äkki tuleb teine osa, et Two Punch Man, A Hero, Someone Knows. A hero, somebody, me ei know. Ja siis selle sama häälnäitle saab tulla tagasi ja öelda title dropi, siis Sten saab cringe teelle. Jep. Ja Allan, ja. Veel üks uus mäng. Veel üks uus Orient mäng, mis saavastuse päeval ilmus. Ja. Ilmus. Ilmus, mis on nüüd väljas. Mis on nüüd väljas, jah. Kõik saate kuule, et see on nüüd väljas, te võite praegu minna ja või mängida. Will of the Wisps. Visplivill. No, ütleme niimoodi, Ori ja Visplivill. Ori ja Visplivill. Ütleme niimoodi, et on, noh, ta mulle jätis üks suht sama mulje. Nagu esimene osa. Nagu esimene osa. Ma tean juba, et vähemalt üks inimene ei nõusta sellega. No okei, okay, kui kõrvuti nad panna, siis jah, graafiliselt on veidi erinev. Kaadrisagendus on parem. Aga nagu lugu on siuke
armas nunnu, kindel või noh, selline turvaline, et ma ei tea, ma jõudsin seda vist mingi tunnikese mängida, et ma veel pole nagu nii palju süvenud. Veel ei ole jõudnud nagu aru saada. Jah, aga esma mulle oli selline... In on days. Ta ei ole halb mäng, selles suhtes, et ta on väga hea mäng, lihtsalt nagu mingit ülisuurt haipi selle mängu üle pole küll mõtet teha. Rohkem nagu... ma ei oska... see oli selline lackluster lihtsalt. Ja, ma ei oska selle mängu kohta nagu hetkel veel... Lackluster. Mitte midagi öelda, et ta on ori. Mm-hmm. Nii on. Jah, millal ta ükskord vabastatakse? Orepõlvast. Orepõlvast, jah. Ma hakkasin üle pika aja jätkasin, tähendab The Walking Deadi viimase hooajaga. Mm-hmm. Siis te vaatasin, viimane salvestus oli aastal 2018. Oi jumal. Ehk siis, kui ta pooleli jäi peale mm-hmm. seda, kui tulid nagu need uudised, et läheb cancelisse, mm-hmm. siis ta jäi seisma. Lõpuks ometi korjas Skybound selle üles, tõi need ülejäänud kaks episoodi välja, ma laadasin need alla ja ei mänginud neid mitte kunagi. Ja siis ma mõtlesin, et nüüd on aeg sellest masendusest üle saada, mm-hmm. mida see esialgne Telltale'i sulgemisuudis põhjustas. Ja aeg Clementine'i lugu lõpule viia. Ma olen kolmandast episoodist ainult mingi kaks peatükki läbinud ja see ei ole nagu eriti pikk ja põhjalik aeg. Oli neli episoodi. Neli episoodi, jah, mõtlen nagu selle kolmanda episoodi, kaks peatükki, need on mingi 5-6 taaliselt. Ma iluti imestasin, et Mark sain, et see on isegi Steamid on välja, mm-hmm. et kõik see jutt, et see saab olema kindel Epic Exclusive ja tegelikult isiklikult ma olen õnnelik sellest, mul on nagu paljusid nendest mängudest olemas juba Steamis ja ma vihkan enda kogumiku nagu, eriti nagu kui on üks seeria, ma tahaks, et see oleks ühes kohas, et peab nüüd lahku minema mingi lollidel ärilistel põhjustel, et see isegi nagu mind ka motiveeris, et peaks mingi hetk jätkama selle mängimist nii pea kui aega tuleb muud asjade kõrval. Mm-hmm. Ma ei tea, selles suhtes kontekstiks leidsin pildi Blacklusteriks. Mis asja? Leidsin Blacklusterist pildi, kui ei ole meeles. Et nagu ma ütlesin, ta defineeriv trait on see, et ta on tõmmu. Selle pildi peale, selle peab kuskile, ma ei tea, ekraanile ka võibolla lisama. Videofailis, aga sõike Vits imelik on aegajalt vaadata Jaapani toodangut, et eriti nagu 21. sajandil. Meil on vaja mustanahalist tegelast. Meil on vaja mustanahalist tegelast, siis esimene nagu inspiratsioon on kohe blackface. Põhimõtteliselt, jah. Sest My Hero Academy's on ju samamoodi see üks hero on siuke poistelembelina ja siis ta on nagu kuidagi siukseks väga veidraks tehtud. Aga kas ta on päriselt... See naba energia poiss. Aga kas ta on päriselt nagu selline pool... Ta on lihtsalt fabulous. Ma arvan ka, et ta on pigem lihtsalt selline... Ta on nagu rohkem minu mõelest, mis nad selle stereotüüga kõritavad kaasta, on see, et ta on nagu prantslane. Nagu... Jaa, ma olen ka jäänud selline mulle. Wow! Aga ma arvan, et nagu... Nagu see laul oli, et gay or European. Et üks või teine. Üks või teine. Et pigem on... Nojah. Aga homoseksuaalsust kasutatakse tegelikult pigem nagu huumorina siiski, mm-hmm. et täpselt sama on One Punch Manis on see prisoner, mis ta on kuridi puri prisoner ja siis näiteks One Piece'is oli Bon Clay, mm-hmm. ehk siis Mr. Cox, et see on nagu selline veider, aga Jakusa remasteridega eeliti võeti välja üks missioon, mida eeldi, et on transphobic, et Jakusa kolmes on üks terve side storyde saaga, kus Kirju päästab ühe naise ära, mm-hmm. siis tuleb välja tegelikult, et see on üks drag queen, mm-hmm. siis see drag queen ütleb talle, et sa päästid mind, et saad vastutuseks nagu I'll kiss you as a reward, siis Kirju nagu, et no, not interested ja siis naine ei anna järele ja siis Kirju jookseb minema ja siis ongi chase missioonid, kus siin ta selline drag queen taga ja nagu ma ei usu, et nagu selle taga on päriselt nagu transfoobia või mingit viha, aga lihtsalt jaapanlaste jooks on sellised asjad, mis nagu trans või gay või mustanahal, see on nende jaoks nagu huumorialikas kõdagi, et alati mängitakse sellise nagu goofy, nagu sellise tonaalsusega seda alati, mis on nagu
Sellega tuleb meelde see, et kui ma töötsin ettevõttes, mille omanikud olid jaapanlased, siis oli Jaapani kontorisse võtud ka üks mustanahaline mees tööle. Ja siis tema oli alati kuskil nagu pandud lihtsalt niimoodi, istu seal. See on halb. See oli jah, siuke, alati mul oli nagu siuke nagu veider tunne, noh, meil oli see video nagu need konverentsid asjad olid ja siis lihtsalt vaatad, et tüüp nagu pannakse kuskile ja lihtsalt istuma, et istu seal ja palun ära räägi. Palun, sa tahtsid ülemustele midagi öelda, aga nende katanad olid ikka väga teravad. Ei julge nüüd. Katana on Jaapani keeles Jaapani mõõks. Iga kord, kui ma vaatan ja märkan selliseid eriärasusi Jaapani popmeedias, siis ma ütlen, fjuk! Rääkides Jaapanist, Lauri. Lauri, jah. Jaa. Sina oled jaapanlane. Sina oled jaapanlane. See on naljakas, sest siin jätkan Danganronpa lainele, et eelmine kord sa räägitad Ultra Despair Girls, siis seal oli täpselt samamoodi üks väga selline, see kord isegi väga suht tõsine teema, mida oli siis natuke sellises koomilises nagu võtmes käsitletud ja siis ongi see mõtled, et kas nagu, oh, Jaapan, või mõtled, oh, oi, Jaapan. Oh, Jaapan. Kõdagi liiga kaugele. Mm-hmm. Aga ma olen mänginud siis Danganronpa V3, Killing Harmony, mis on siis seeria viimane osa. Ma just tahtsin küsida, palju need on. Et see ongi kõige viimane, et tegelikult ongi siis kolm tükki plus spin-off, aga pärast spin-offi oli vaja vaadata anime, mis tegelikult on ametlik Danganronpa 3 on siis anime kujul, mitte mängu kujul. Et kui tahad näha, kuidas ühe, kahe ja selle spin-offi stoorid kõik kokku pannakse, siis anime on olemas selleks, mis on natukene kummaline lähenemine, aga noh. Aga kas nagu siis kolme mänguversioon on anime põhjal tehtud? Ei, V3 on oma ette asi täiesti, et kohe natuke räägin sellest, aga see anime on, kas sest suhtes vaata, nendel mängudel on alati siin suur nagu läbiv stoori ka, et mitte kõigest see moment-to-moment asi, et te olete eliitõpilastega mingisugus kohas lõksus ja olete sunnitud mõrvama teine teist, aga seal taga on ka selline suur stoori ja siis see anime, mida siin Stanile ka, tegi see Metal Gear Solid 4-aliku lähenemise stoori lõpetamisele, ehk vägis üritati kõik nagu lahtsad otsad kokku siduda ja mitte alati just kõige parimate ja originaalsemate vastustega ning hästi palju fanserviceiga. Nüüd hästi paljud inimesed on selle animeseeria üle väga vihased, just nagu on inimesi, kes väga tuli hingeliselt vihkavad Metal Gear Solid 4, sest see on just see, et kui sa nagu vaatad lähemalt see, kuidas seda kirjutatud on, et siis see on veitsitasti kirjutatud, aga ma tean küll, aga samas, kui sa mõtled nagu Metal Gear Solid 4 üle näiteks, sa mõtled, Kojima tahtis mängu seeria lõpetada juba nagu ma ei tea mitu korda, et nagu vend ei tahnud seda jätkata, et obviously ta on nagu lihtsalt pastakast välja imenud mingit jura ja nüüd üritab seda jura kuidagi nagu aru saadavaks teha, et selles suhtes tal oli nagu raske fight ees ja minust Danganronpaga on mingil määral sama, et need esimese ja teise mängu lõpud on väga lahtised, et nagu see on, võid ise nagu mõelda, kui nad lõpevad ja nüüd oli selline, siin on need vastused ja kõigil need vastused ei meeldi. Aga noh, nad lõpetsid ära. Mulle isiklikult meeldis, just nagu mulle meeldib ka Metal Gear Solid 4, üks kõik, kui sitasti te kirjutatud on, mulle meeldib teatud tüüpi fanservice, eriti kui on seeria, mis keskendub tegelastele üle story. Aga V3 on nüüd täiesti oma etasi, mis on selline, nagu, et hei, kõik sai läbi, aga veel üks killing game hakkab pihta, et need on jälle 16 eliit õpilast mingisuguses maha jäetud koolis, mis on hiiglasliku puuri sees, siis must valge kaisukaru Monokuma taaskord ütleb, et okei, mõrvake kellegi ära ja siis pääsege teiste inimeste kahtlusalt ja siis te saate siit välja. Ja ta ongi hetkeseisuga, nad pole mitte mingit nagu seost loonud eelmiste asjadega, aga ma olen alati kuulnud, et esiteks, et V3 on suudab inimeste ootused pea peale pöörata ja et väga-väga paljud Danganronpa fännid ei salli V3. Nii et see ongi see, et sa ootad, et sinu ootusi pööratakse pea peale ja selle tõttu ei oska eriti ka midagi oodata. Ma tunnen, et ma olen valmis, aga ma ikka ei tea, mida ma ootan. I'm ready, coach, put me in. Yeah, what's gonna happen, I don't know. Aga siiani ma olen alles esimeses peatükis, et proloogi tegin ära ja need algused on nende mängude alati hästi nagu pikkad ja laiad, et tutvustatakse sulle see koht kõik ära, kus sa nüüd oled ja
kes need antagonistid täpselt on, et mis Monokumal see kord on plaanis ja kõik sinu klassikaaslased ära. Ja nüüd mul oli just enamasti see, enamasti peatükkide struktuur on selline, et sul on nagu alguses selline suhteliselt lineaarne asi, et lihtsalt loed storyt ja räägid tegelastega ja bla bla bla, siis sul tuleb nagu selline vaba aeg, et nagu siis mine viida aega tegelaste, kes sulle meeldivad, saad nendega natuke saab paremataks sõpradeks nendega. ja siis, main just tööl, mitu saab paremini läbi. Ja siis toimub mõrv ja ma olen hetkel seal staadiumis, kus mul just oli vaba aeg ja nüüd see sai läbi ja ma mõtlen, et kurat, kes see nüüd surma saab, sest selle taga on alati suur pinge, sest kõik need tegelased nendes kõikides mängudes oleks nagu, nad saaksid olla vabalt peategelased mingis muus mängus, et nendel on nii palju iseloomu, mitte kõik nende disainis, aga ka nende nagu, noh, päris iseloomus ja mul ausalt pole praegu vaimugi, et kelle siis maha notitakse ja kes selle maha notimise teeb, aga varsti peaks tulema ja siis tuleb ka suur debatt. See oma on tegelased, ainult sellised ootused, mis on pea peale pööratud, tegelased on natukene teistsugused kui see, mis ma ootasin disaini järgi. Minnes My Hero juurde, et seal on üks tegelane nagu nimega Ryoma, kes on selline hästi suhteliselt nagu lühikest kasvu, selline suhteliselt nagu natuke chibiliku välimusega, et ma siin võitsin pildi üles, et kui ma teda nägin esimest korda, siis ma ootasin, et ta tuleks nagu, et ta oleks nagu mineta Hero Akadeemiast, ehk selline lühike, väike pervo, ja, kes on lihtsalt nagu comic relief, aga ta on täiesti vastupidi, ta on hästi sellise madala nagu smokers voice'iga vend, kes on nagu selline, meenutab mulle seda Spider-Man noari sealt Into the Spider-Verse'ist, et räägib. Nicolas Cage. Jaa, Nicolas Cage, põhimõtteliselt, et see on selline brooding ja nagu räägib, et nagu ma olen kellegi mõrvanud, et sa ei tohiks minu ligidele tulla ja nagu, siis ma olen nagu meeldud tiletanud, hei, et ta tundub nagu natuke, noh, ta on natuke edgy, aga samast on selline self-aware sellest, et nagu palju huvitam tegele nagu see, mis ma ootasin. Et loodetavasti tema ei saa surma, selleks küll kahju, et kurat, veetsin vaba aega tema. Võib-olla ta hakkab tüdrukutele siiliku alla vaatama nagu minete. Loodame mitte. Mõtlesin, nagu mina. Ragnari on seda... Allani on seda väga raske teha, kui just tüdruk pole väga, väga kõrge. Peab ikka päris pikk tüdruk olema tõesti. Vähemalt 4 meetrit. Aga siia maani... Pole seegi võimatu. Siia maani väga tuus. Danganronpa'd on alati... Mulle just see nagu atmosfeer meeldib alati, et see, kus tutvustatakse tegelasi ja siis see ongi see, et okei, lahe punt, aga kurat, ma ei usalda mitte kedagi, sest sa ei tea, kes see nüüd surma hakkab saama ja kes see siin hakkab seda surma teistele välja jaotama. Ja siis vast tuleb väike selline detektiivi töö sinna otsa, et loodetavasti täna jõuab mingi esimese class trial ja kõrade ja vaatab, mis saab, kas ootused keeratakse pea peale või mitte. Klasside vaheline võitlus. Battle Royale. Oi, Marx. Marx? Kus on sinu Battle Royale? See oleks päris vähe. Oi, jah. Oled sa vahepeal midagi veel mänginud või? See oli väga, väga siuke viisakas. Väga viisakas pöördumine. Jah. Austatud Lauri. Austatud Lauri, oled sa veel? Olete te vahepeal veel millegi mängimisega hakkama saanud? Ei. Ma mängin päris elu Overcooked ja see võtab väga suur. No. Sellid pildid enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis level1.ee, seal on nüüd vahelduseks ka päris sükast mitu suurt artiklit. Leho mängis vahepeal naissangeritega seiklusmänge, mis ta pani kõik kirja. Ja Lauri siis tegi pikema arvustuse just praegu räägitud Danganronpast. youtube.com/level1.ee, sealt võite leida tänase podcasti, võibolla isegi täismahus, kes teab, ja siis eelmiste podcastide teaser episoode. Me varsti hakkame päriselt ka uusi videoid tegema. Me kogume jõudu One Punch Man ja Call of Duty Warzone, ma arvan, et on nagu esimesed sellised suuremad ohvrid, plus siis Backburneril on jätkuvalt mulluseid katsetusi paar tükki. Ja. Kui podcast läheb terves mahus, siis timestampiga kõik hetked, kui kõik nina nokivad või midagi sellist. Ja nägu katsuvad. Ja, see koronat levitavad. Koronat levitavad ise endale. Aga Sten, selles suhtes rääkides videotest. Okei. Okay. Aprilis ilmub siuke mäng nagu Resident Evil 3. Just. Ja. Ma arvan, ma kutsun sind
selle video tegemisel. Ja. Ma ütlesin Stanile ka juba, et ma olen väga elevil, et nagu lapsepõlve traumat uuesti kogeda. Ja. Ja hiljuti tegelikult üks... Miks ta lapsepõlve trauma oli? Sest see on õudne. Üks kõige varasemaid mälestusi, mis mul on videomängadest, on see, kuidas mul sõbra juures sõber puutis üles R3 ja siis Safe Room muusika juba ise enesest ajas mulle hirm, väiksele Laurile hirmu nahk. Ütleme nii, et see on selline, see vana hea morbiidne selline klaveripala. Ja noh, siis ärme isegi räägi sest ajast, kui nemes siis tuli. Mm-hmm. Aga muidu, tegelikult ei, sellest jõuab hiljem uudistus rääkida. See üks väike teema, sest ma avasin tegelikult originaalse R3-ga midagi uut, tiiser. Mm. Jääge kuulema. Jääge kuulema. This and more at 11. Mm-hmm. Aga... Enne veel, kui uudest juurde jõuame, siis mängud, mis kahe podcasti vahel ilmunud, panin kirja ainult kõige märkimisväärsemad ja kõige olulisem kuupäev on homme, 13. reede. Ja. 13. märts, reedene päev. Ma olen homme tööl. ja siis ilmuvad My Hero Wants Justice 2, mille kood juba Lauri siin vahepeal sai kätte, mm-hmm. ja Nio 2, PlayStation 4 peal. Kumb ootate? Mina mängin Nio 2, sest see on mul praegu PlayStationil installitud. Ma pole seda kordagi veel jõudnud tööle panna. Ma ei hiru arvustus juba kunagi. Mm-hmm. Kõik tuleb kunagi. Kunagi. Kõik kunagi aja jooksul. Mina ei oska öelda, kumba mina mängin. Jah. Embargoks ei jõua, ma ütlen seda juba. Jah, jah. Aga ma usun, et kui esimene meedis, siis peaks teine ka peale minema. Tõenäoliselt vaevalt, et seal nagu midagi väga kardinaalselt mm-hmm. pekki keerati. Mind huvitab, kas nad story mode on kuidagi Ma üritan aga kas keerati pekki? Läheks edasi, aga... Iga lausega on võimalik nagu üle minna meisterlikult, aga siis Lauri tahab veel mingid mõtteid lisada. Rääkides asjadest... Ma keerasin selle segway pekki. Jah, mis on pekki keeratud, on... E3, mis jääb ära ametlikult. Kui me täna hommikult... Absoluutselt nagu ära. Ära, jah. Nad praegu mõtlevad... Või noh, ühesõnaga alustame algusest. Täna salvestamise päeva hommikul hakkasid levima siis erinevates portaalides uudised, et inimestel on jõudnud info selle kohta, et E3 jääb ära. Devolver Digital oli näiteks see, kes Twitteris kuulutas, et davai, canceldage kõik enda hotelli broneeringud ja lennupiletid ja siis Ars Technica vist oli esimene, kes teadis rääkida, et ESA liikmed on siis osad on nagu või noh, nendega seotud inimesed on nagu siis välja öelnud, et E3 läheb cancelisse. Mm-hmm. Ja tol hetkel muidugi ametliku kinnitust ei ole, nüüd kui me seda salvestame, siis E3 Twitteri kontole jõudis uudis, et jah, et raske südamega tõepoolest peame kuulutama, et E3 suvine jääb ära. No selles alguses ütleks seda, et ega mängurid ei kaota sellest väga midagi. Ja siis nad praegu mõtlevad, plaanivad, otsivad võimalused koordineerida erinevate kompaniidega, et siis kõik saaksid enda nii-öelda uudised ja väljakuulutamised ja kõik info siis kuidagi sinna aja aknasse siiski mahutada, millal E3 aset pidi leidma, ehk siis 9-11 juuni. Säutsume välja kõik. Jah. Aga videomaterjalina saaks ju ka seda tegelikult E3 teha. Ja noh, nagu Nintendo niiku nii teeb direkte kogu aeg, Square Enix on mitu aastat teinud ju neid video feed'e. PlayStation Experience. Ja Sonyl on endal see State of Play nii või naa olemas. Microsoftil on anyway enda need. Ja neil on see Inside Xbox ju. Ja siis on ju XO... Ja ühesõnaga hästi paljudel kompaniidel on erinevad võimalusi. Noh, Devolver Digital nii või naa teeb alati ju ka mingi eelsalvestatud video. Et ma arvan, et see ei ole nagu väga suur löök. See on lihtsalt ainult see nagu nende jaoks, kes nagu juba on plaanid teinud kohale minna. Mul tegelikult siin täna enne podcasti salvestust tekis see mõte, et aga okei, see koronaviirus levib massiliselt, aga tootmine enamasti on ju Hiinas, et mis nendest uutest konsoolidest saab? Tasuta korona. Jah. Eks see näis... Kas need lähevad ka? Ära katsu oma Xboxi nagu. Ära katsu oma Xboxi. Ja. See on, ma ei tea, eks see selgub kõik aja jooksul nüüd täpselt samamoodi nagu see nüüd lekkis hulpis pinnale nii-öelda.
aga tõenäoliselt või noh, tõenäosus on ju olemas sellepärast, et Switch oli ju üks asjadest, mis, mille ja. Nagu produktsioon sai mõjutatud koronaviiruse tõttu eelkõige just see Animal Crossing, vaata see eriversioon. Jason Schreier rääkis Twitteris samuti noh, selle sama uudise peale, et Warner Brothers plaanis selle aastal esimest korda pressikat teha. Ja et nad tahtsid rääkida Batmanist, Harry Potterist ja siis Rocksteadi uuest mängust näiteks. Need on nagu nii-öelda suurimad asjad. Rocksteadi, Harry Potteri. Rocksteadi, Harry Potter X Batman. Türa. Aga see oleks see päris põnev. Spelliga, spellidega lööd nokk inimesi. Selles suhtes on see natuke nukker. Eks igasuguseid konne asja on hakkatud canceldama. South by Southwest, mis on see Austin, Texasis toimuv muusika convention, see jäi ära. Ja see on nagu siin nii-öelda popkultuuri oma üleüldiselt. Et Comic Coniga on hetkel suur nagu jama, nagu ma saan aru, sest toimub San Diegos minu teada ja seal on nagu mingisugused koronakeissi olnud ja Comic Con pole öelnud, et nad seda canceldaks, siis inimesed ongi, et cancelid. Tõenäoliselt. Sest siin vahepeal ju jäeti mingi Mortal Kombati turniir oli, mis nagu põhimõtteliselt päev enne või mis ta oli. Või mingi siuke väga vähese ajaga. Ja siis sa lähed canceldat sinna kohale ja sa oled haigus ja siis see on see tõeline fatality. Ja. Karmid naljad. Oi jah. Võitis vabalt talletist välja. Ma just iroonilisel kombel ma päev enne kirjutasin mingi pikema artikli sellest, et koronaviirus võib saada E3 jaoks surmavaks just selles mõttes, et kui, noh nüüdseks jah jääb ära, et kui jääb ära üritus selle aastal, siis võib tekida olukord, et järgmisel aastal ei ole nagu põhjustada isegi korraldada, sest kõik saavad nagu aru, et see on tegelikult kasutu. Seda ei ole vaja. Just. Et see ei pakku nagu mingit sellised, et ainus asi, mis E3-l nagu sellist nii-öelda maagilist järgi on, ongi nagu see, just see nagu ajaperiood, mille jooksul nagu tulevadki need erinevad uudised välja. See on traditsiooniks muutunud. Ja see on nagu traditsioon, aga sul tegelikult nagu see üritus ise nagu enam väga midagi ei anna inimestele. Üritusi on ju tegelikult päris palju ka. Et, no. On aeg harvendada. Jah. Tegelikult on. The purge. Thanks, the great purge. Thanks corona. Thanks corona, jah. You are what the jah. Gaming industry needed. Oh, plinn. Sellised lood. Samas saab rääkida natukene positiivsemas võtmes järgnevat uudist. Case siis selles, et Horizon Zero Dawn, PlayStation 4 eksklusiiv mäng aastal 2007 ilmunud. 2017. Olid varasemalt, kas mis on 2007? Jah. Okei, vabandust kõikide eest. Sorry. Olid sahinad aasta alguses, et see tuleb PC peale ja nüüd see sai siis kinnituse, mis ta on siis Sony Worldwide Studios juht Herman Holst, peaks olema ta nimi, andis PlayStationi blogile, Herman Holst, jah. Andis PlayStation blogile intervju ja siis selle käigus selgus ka, et tõepoolest tuleb Horizon Zero Dawni Complete Edition Steami sel suvel. Pole vaha. Kus on siis kõik need lisavidinad ja see Frozen Wild lisapakka kaasas. Kõik peaks olema mõnelikud, aga võt, Twitteris läks pasarhae lahti. Jah. Ma olen viimaste nädalate jooksul avastanud sellise tüübi nagu AP99, vist oli ta, oli ta kasutaja nimi seal, kes oli nagu tulihingeline Sony fanboy, nagu mitte selline, et oi, mulle väga meeldib Sony, vaid selline, et käige perse Xboxi jobid. Ma nägin ühte kommentaari, et tal on üks 3 tunni pikkune video, mille pealkirjaks on Horizon Zero Dawn will never come to PC. Jah. 3 tundi. 3 tundi mingit jauramist. Aga jah, sellest... Me võime teha 3 tundi saata, kuidas me räägime sellest, et tuleb. Nagu see Angry see... Joe ütles, 4 hours. 4 hours. See oli mingi video eelmisel nädalal äkki läks Janni Discordi. Euronics Janni, et kus oli ka mingi PlayStation fanboy manifesto, kus ta ka nagu täpselt samamoodi rantis Twitteris selle üle, no see, ta ei ole isegi selline, et
ta nagu teeks teisi maha ja ainult ülistaks PlayStationit, mm-hmm. vaid ta kritiseerib PlayStationit iga kord, kui PlayStation teeb midagi, mis talle ei meeldi või mis mm-hmm. nagu isegi kas või kaudselt puutub kokku mingite teiste platformidega, aga see, et miks PlayStation Nowd on võimalik PC peal mängida ja see on nagu fännidele näkku sülitamine ja miks MLB seeria nüüd ka multiplatformiks mm-hmm. muutub ja mida te teete PlayStation, te kaotate fänne ja te kaotate meie usaldust ja midagi siukest. Selles suhtes on hästi naljakas vaadata YouTube'is neid tulihingelisi PlayStationi fänne, kes on nagu kuidagi siuksed väga soolased, ütleme niimoodi, või siuksed väga väga nagu siiralt ongi, et kõik muu maailm võib vittu käia, aga Sony peab jääma. Mina ei taha enda mängu asju jagada teistega. Ja siis samas, kui sa nagu vaatad mingeid videosid, kuidas, noh, ütleme siis mingi Xboxi fan või Nintendo fan teeb, siis nad on nagu siuksed nagu leplikud, et nad nagu, jah, ma saame aru, PlayStationil on väga häid eksklusiivmänge, mida teiste platformidel ei ole, aga me nagu ei ole siuks attitudeiga, et tulete kõik sitad, mm-hmm. pange põlema ennast. Noh, igatahes, et see siis kõik jõudis ühe videoni, et mis te arvate tegi üks mees, kes on teinud 3-tunnise video sellest, kus Horizon Zero Dawn ei tule kunagi arvuti peale mm-hmm. ja nüüd sa tead, et tuleb päriselt küll arvuti peale. Huvitav, kas ta teeb enesetapu pärast seda? Ei, sa kohe kuuled. Juba uus video on, no. Ei, Lauri nüüd ütleb. Ta põhimõtteliselt ta oli teinud ühe video, kus ta lihtsalt on oma, nagu ma aru sain, tema gaming setup on lihtsalt nagu laiali paisatud ja place on seal katki, nagu ma nägin ja umbes, et mingi this is how I spent my birthday, et mingi 10 years down the drain, fucking thanks Sony ja Guerrilla Games ja mida kõike ja see tweet kogus väga palju populaarsust, sest vist üks Guerrilla Gamesi liige, nagu ma aru sain, oli retweetnud seda ja nagu öelnudki, et nagu, mis inimestega viga on, et sellepärast, et nagu me tegime mängu, et mm-hmm. inimesed saaks seda nautida ja nüüd saavad aina rohkem inimesi seda nautida ja see miski pärast teeb neid inimesi, kes enne seda nautisid nüüd vihaseks. Teie nauding on nüüd kuidagi alla läinud tänu sellele, et rohkem inimesi saad seda mm-hmm. nautida. Ja sellest ma ei saa absoluutselt nagu aru. Yeah. Ja siis noh, ta on nüüd palju tähelepanu saanud ja ta on kirjutanud mingi, et et ei, mul on kõik okei okay. Ja ta ütleb nii konfliktilise asjumus, et et nagu gaming on nagu väga väike osa minu elus, see on nagu, mm-hmm. et on näha ja sinu nagu contentist ja et kõigest, et iga, ta ei no, ma tein 3-tunnise video lihtsalt, aga nagu ma harrastan ainult natuke mäng aegalt ja mingi umbes, et ei tähet inimestele, kes küsivad, et kas mul kõik korras, et on küll ja et mina praegu lihtsalt naeran selle kõige üle. Ma küll, ma ei naeraks isegi, kui ma mingi meemi pärast viskaks endal nagu PlayStationi katki, ma oleks küll natukene kurb vist. Aga nüüd ta tahab, nüüd ta nagu näeb, he sees the light, the PC gaming light. Selles suhtes see oleks umbes sama ja kui Lauri oleks, ma ei tea, meid noaga pussitanud, et kuna Jakusa seeria tuleb Xboxile. Ja. Ma laadisin Jakusa 0 jälle, kus võrus Game Passist. See on hea, see on hea asi. Ja, et... see, et mis ma nüüd tahtsin? Juba on siuke poisid raisk. Nukid välja. Ja siis ta otsib need arvutit ja siis nägin, et ära, et at the rhythm on, Sten Goldman oli kirjutanud tale ka, et ta küsis nagu soovitsi, et mis ta nagu arvuti peal soovitate. Ai, see oli see, jah. Kas arvuti on tulemas üks hea mäng nimega Horizon Zero Dawn. Kas sa raputasid veidi soola haava? Ma arvan, et ta väga ei vand tähele seda, et või noh, ignoreeris, aga see on ikkagi naljakas sõike, et küsib, et kas 5-6 sotiga saab hea arvuti kokku panna, et jah, et arvuti on hea valik, sinna tuleb häid mänge varsti. Et, aga jah, täpselt nagu, mis Allan ütles, et ma mäletan, ma sinuga rääksin enne ka sellest kohta, kui Steamid olid need välja, et sa ütlesid, et sul keegi, kes sa tundsid, oli kuri sellele, et need on nagu Yakuza on multiplatform, aga ma ei saa aru, miks, minu mõelest on see just nagu äge, et nagu null on nüüd nii nagu certified hit, et ta pole ainult Playsa peal, ta on nüüd Steamis, ta on nüüd Xboxil nagu, kus tahad põhimõtteliselt saad mängida, võib-olla kunagi tuleb Switch port ka, et oleks päris tuus, et see, et sul mäng levib nagu igale poole ja aina rohkem inimesed saad seda kogeda, see tähendab ainult head, see tähendab rohkem nagu rohkem fänne, see tähendab rohkem raha arendajatele, mis tähendab rohkem projekte, nagu paremad projektid, nagu see, kui Yakuza tuli PC-le, see oli tegelikult nii suur boom, sest nad hakkasidki vaata neid remastereid tegema ja rohkem porte
lokalisatsioon nagu muutus nagu natuke kiiremaks, tõusemaks, et see on ainult head toonud seerile kaasa. No, ja isegi, noh, keegi ei saa öelda, et mingi toh fänne reedeti, et nagu, noh, ma mängisin kõik PlayStation peal ja noh, kõik mängud ei ole saadaval isegi nagu PlayStation 4, et nad nüüd räägivad, et terve saaga on PlayStation 4, mis nagu mingil kujul on, aga tegelikult, noh, sul on ikka päris palju veel, mida nagu saad kogeda, kui sa kõike mängid originaalselt, mitte nagu neid remake asju. No selles suhtes, et jätkuvalt aastal on 2020, nii nagu me kõik muutume ja maailm meie ümber muutub, siis nagu muutub ka see mängimine, mängitavus ja muud asjad, et selles suhtes, et kui vanasti oli jah tõesti see, et ma ei tea, mingi, mis oli Sega ja NES, Nintendo vahel oli see mingi hull battle, et see nagu siuke loll gameplaymine on aastal 2022, et see on nagu siuke veits tobe, et see on nagu juba viimased mingi peagu 40 aastat kestnud, et äkki oleks aeg see nagu see sõjakirves matta ja nagu minna eluga edasi ja leppida sellega, et iga inimene valib vastavalt enda meele järele seadme, kus ta tahab mängida ja kui ta saab neid mänge mängida selle platformi peal, siis on ju tore. Mm-hmm. Mitte see, et mingi paadunud Sony fan kureti ütleb, mine munni kureti Afrise, sa ei mängi seda PlayStationi eksklusiivi mingi Xboxi peal. Sina ei mängi minu mängu. Yeah. Sellest sai nagu pikalt räägitud siis, kui oli see Epicu ja Steami vaheline nagu boksimatch ja natukene rohkem intents, aga mis mind alati kettas saab, on asjaolu, et inimesed nagu lähevad selliste asjadele nii kettasse, sest here's a fun fact, eksklusiivid ei ole tarbija sõbralikud, see ei ole hea asi, see ei ole mõelest miski, mis no see ärilises vaates, see ei ole üldse nagu jätkusuutlik. Jaa, nagu see on üks gimmick asi, millega sa üritad nagu kohe see nagu fännide nagu tähelepanu saada, aga see ei tähenda sulle kui tarbijale tegelikult mitte midagi hea, see lihtsalt tähendab, et sind on sunniviisiliselt viidud nagu ühte nagu kas ühele konsoolile või poele või whatever, et see ei ole hea ja noh, see on üks asi, mis muidugi aitab, vaata kui konsoole valida, siis sa vaatad seda, mis mängud seal on, aga näiteks kui see Horizon Zero Dawni see isegi kuulujutud hakkasid levima, siis ma ajatan isegi meie nagu chatis mingit osad inimesed, ma ei tea, võib-olla Margus või keegi, et osad ütlesid, nagu, mis mõtet on nüüd üldsegi PlayStationit omada, aga minu meelest see nagu väärtus ei kao kuhugi, sest sul sa ostad ikka nagu endale konsooli, sest sa tahad konsoolil mängida, mitte sellepärast, et seal on nagu ilmtingimata nagu see mäng, nagu multiplatform mänge paljud meist ostavad ju nagu PlayStationi peal. Ma ostaks, kui Yakuza mängud tuleks samal ajal PlayStation ja arvutil, ma ostaks PlayStation versiooni, sest ma lihtsalt eelistan teatud mänge mängida PlayStation peal. Kusjuures ma ütlen ausalt, et mul ei ole nagu otseselt mitte kunagi olnud konsooli valik mängude pärast, vaid pigem see, et kus mul nagu, mis konsooli on mul sõbrad ostnud. Aga siis kui ma, noh, ja selleks oli PlayStation, aga kui ma Xboxi nagu sain näppides, ma sain aru, et see on, jah, see nagu toimib minu jaoks paremini, kuna ta on stabiilsem, pult meeldib rohkem ja ma nagu nii ei mängi, põhimõtteliselt suures enamuses ma ei mängi näite PlayStation eksklusiivmänge. Mul on praegu, on see Zero Dawn Horizon Zero Dawn. Horizon Zero Dawn on... Mis juba sel suvel jõuab Steami. Jõuab Steami. On PlayStationi peal, mul on seal Spider-Man ja see absoluutselt, noh, ma kunagi mingi soodukaga ostsin, ma ei viitsin mängida. Mul on ikkagi päeva lõpuks, ma tulen töölt, ma tahan mingit Apexit mängida, mida ma saan iga platformi peal mängida, kus ma tahan, et noh, ongi see, et minu meest võiks kõik saada ikka nagu igal pool mängida, kus nad tahavad. Mulle meeldi nagu sunniviisilised eksklusiivid, kus lihtsalt ongi, et Sony maksab selle peale, et nagu pum, ole nüüd ainult meil. Aga näiteks kui on, noh, Nintendo. Nintendo ise arendab neid mänge, mis on neil eksklusiivne, et see on minu meest nagu aus, noh, see on teie tehtud asi. Ja no, kui sul on nagu enda stuudiud, jah. Kõige rõvedamad asjad, mis mind närvi ajasid kunagi mingi paar, mitu aastat tagasi E3-el, või noh, E3 tell isegi oli nagu see ajaperiood, kus olid nagu mingid eksklusiivsus oli see, et PlayStationil oli Diablo mängus mingi eri lahendus, et sul oli see Nathan Drake'i sõrmus ja nagu see oli see põhjus, miks sa peaksid nagu selle PlayStationil ostma. Mortal Kombat 10, see on Kratos, on Xbox versioon. Ja see oli 9. PlayStationil ja siis oli veel mingi
Batman Arkham Asylumil oli mingi lisamissioonid ja need lisamissioonid olid nagu kõige rõvedamad asjad. Destiny 2-l olid ka ju need, et PlayStationi peal olid mingid mapid ja missioonid olid. No ühel oli ka. Jah, olid. Ja see või, jõudis mingi aasta hiljem jõudis Xboxile, kui nagu need mäng oli surnud või mingi sel perioodil jõudis, jõudis Xboxile. See nagu on ka hästi tobe. Ma ütlen ausalt, ma olen elus ühe korra nagu tõsiselt kade olnud konsooli omanike peale, siis kui ma olen endal veel konsooli olnud ja see oli siis, kui Halo 3 tuli ainult Xbox 360 peale, siis ma olin nagu veits pettunud, et kas ma tõesti pean nüüd ostma selle 5000 kroonise seadme, et mängida nüüd pärast teist osa, kolmandat osa mingi teise seadme peale. Ja mul on tihti peale ka see eksklusiiviga, et kas see riistvara, kus ta nüüd kinni on, kas see õigustab nagu seda, sest taaskord minnes Nintendo juurde tagasi, paljud nende mängud ei toimiks väljas pool Switchi või mis iganes muud Nintendo konsooli, sest nad kasutavad nagu ära seda enda riistvara kõige rohkem. Ja siis kui sa mõtled tegelikult nagu näiteks PlayStation ajast tule või nagu Nintendo 64. Aga korra segan vahele, siin tulebki see vahe sisse, et Nintendol reaalselt ongi eksklusiivsed mängud. PlayStationil on lihtsalt ühele platformile tehtud need mängud, et nad ei ole nii-öelda selles mõttes eksklusiivsed. Mis minu mõelest nagu... Kui sa mõtled näiteks nagu PlayStation 2 ajastu mängudele ja ma ei tea, Wii mängud ja Nintendo 64 mängud, nendel on kõik, nagu sa tunned minu mõelest, nagu kui sa vaatad videot nendest mängudest, sa tunned ära, mis konsooli see mäng on. Kui sa vaatad tänapäeva mänge, nagu mis on PS4 või Xbox 360 või PC-l, see on nagu, sa ei saa aru, et nagu kumb on kumbale, nagu jah, vahest Sonyl on oma see kõradi forced bullshit nagu gimmick, et sa pead oma kõradi pulti vehkima ja midagi ikka, aga peale selle on nagu visuaalselt see, kuidas nad töötavad, mis üldsegi nende nagu control scheme, kõik on sama, et nagu ma ei näe, miks ei saaks seda ühtida need, aga noh, vanasti oli see palju nagu arusaadavam, sest nad töötasid teatud riistvara nagu piires, nüüd enam seda nagu pole. Yakuza on nagu sama hästi PlayStation mäng, kui ta on ka PC mäng või Xboxi mäng. No seal lihtsalt ongi see, et Sony nagu maksabki räiget pappi stuudiatele, et nad ei teeks seda jumala eest. Nüüd te räägite natuke tausta, mis toimub siis, kui kaamera ei jälgi. Et jumala eest ei teeks see stuudio teistele platformidele seda sama mängu. Noh, mina ei tea. See on siuke igipõline jahumine, ma arvan, et minu silmis on see, et nagu võiks olla ikkagi suht nii-öelda vabam see asi. Lihtsalt mängime mänge, mis me siin kurat nutame, see konsooli sõja asi, ma olen tulnud nagu see mentaliteet tegelikult oli võib-olla PS3 ja 360 ajal oli tegelikult natuke ikka, aga see suri ära nagu selle generatsiooni konsoolidega. Ma ei ole küll näinud, et mingi tulihingeline Xbox versus PlayStation nagu debatt käiks kuskil enam. Inimest on minust nagu tekinud suht nagu poogen sellest, aga need, kes on järgi, on ikka väga tulihingeline. Tead, mis tegelikult on lihtsalt ka see, et vaata, kuna PlayStation 4 ja Xbox on põhimõtteliselt nüüdseks hetkeks täpselt identse riistvaraga, sest vanasti oli ju see, et PS3 kasutas seda sell protsessorit, Xbox 360 oli hoopis teine protsessor, et no see oligi see, et erinev riistvara oli, aga tänapäeval on juba see, et noh, uus generatsioon tuleb täpselt sama nagu arhitektuuri peale, et seal noh, ongi see, et sul ei ole nagu enam seda nagu erinevust või seda nagu nii-öelda eksklusiivsust, et näed, sellel on mingi selline protsessor ja sellel on teine ja see ajastu, et konsool sõltub ainult eksklusiiv mängust on minust juba ammu läinud, nagu Xbox One olgugi meemime seda, et Jaapanis müüb mingi jõulude ajal kaks masinat või whatever, aga ta on ikka nagu normaalselt müünud konsool ja tal tegelikult eksklusiive on võrdlemisi vähe ja ta ongi eelkõige inimesed ostavad seda nagu selle riistvara pärast ja nagu puldid ja kõik, mis ta pakub kasutajaliides no, teenusena, jah, täpselt. Nii et AP 99 saa üle. Ja, rahune maha. Issan jumala, see oli ära nagu... nüüd viska oma arvuti kui võtta. See oli pikk arutelu ühe lihtsa uudis üle. Et üks mäng tuleb arvutile ja siis plahvatas pomm põhimõtteliselt. Ei, väga hea, väga hea.
järgmiseks on? Jah, kui me oleme juba Sony lainel, siis saame rääkida ka sellest, et The Last of Us, üks mitmetest mainekatest PlayStationi eksklusiividest, jõuab uuele platvormile, aga selleks ole mitte Xbox ega PC, vaid hoopiski televisioon. Nimelt teevad võigemini üks Tšernobõli sarja loojatest, kelle nimi on siis üks hetk, Greg Mazin. Tema käel valmib siis Last of Us'i põhjal seriaal. Ja talle ulatab abikäega siis mänguseeria üks põhi meestest Neil Druckmann. No, ma arvan, et see võib päris hästi toimida. Last of Us oli üldiselt juba selline nagu cinematic, nii et, et või noh, nagu paljud Naughty Dogi need märulid on, et saab hakkama küll, ma arvan. Kui, jah, ma usun, et kui hästi teha, siis saab hakkama. Kui nad liiga lavaseks ei muutu, nagu selli, et teha lihtsalt mingi generic Walking Dead wannabe, aga pigem nagu keskenduda rohkem just selle nagu inimdraamale ja kõigele, siis vahe, saab hakkama. Ma just mõtlesin üks päev, et tegelikult see nii-öelda zombi haripunkt, mis lähenes sellele hetkele, et kogu see temaatika nagu ammendab ennast nii ära, et keegi taha pikalt teha, et nagu me oleme sellest kuidagi eemale saanud mõnes mõttes, et nagu on okei jälle teha zombi asju. Jaa. Sellega tuleb meelde, et ma vaatsin vahepeal Zombieland 2 ära. Nii? Väga siuke hea film oli. Okei. Okay. Mulle ka meeldis. Ma olen mingi näinud YouTube rekomendi paina mulle videos, et Zombieland 2 is bad ja shit. Ja on nagu, et ta pole nagu hea film, aga ta on nagu... Ta on lõbus. Ta on selline... Ma ei tunne nagu ma tagasi aastas 2009. Mulle tundub, et see on selline film, kus Woody saab ennast välja elada ja kõik need teised näitlejad ka... Et on lihtsalt siuke... Siis ta ütles, let's kick some dicks ja oli Eesti subtiitlid, see oli tõlge, teeme noksiboksi. Premium lokalisest. Noksiboks. Jopp, Antonio. Mine mujale. Kas me saame PlayStationi lainel edasi olla? Oota, ma vaatan korra. Põhimõtteliselt saame, ma skipin selle ühe multiplatvorm asja siit vahepealt. Ja jääme eksklusiivseks. Jääme eksklusiivseks, see on ikkagi PlayStation. See on ikkagi Sony poolt kinni makstud saade siin, olgema ausa. Days Gone. See on PlayStation. Maksa võlga ära meile. PlayStation Cast on meie saate nimi jätkuvalt. Räägime natuke PlayStation 5-est. Siin vahepeal jõudis interneti jälle selline üks patendidokument, mis võib aga ei pruugi mitte midagi tähendada muidugi, mis rääkis siis sellest, et Sony on patenteerinud tehnoloogia, mille alusel oleks võimalik määrata siis puldi vibratsiooni astet ja siis seda salvestada nii-öelda profiilidena, nii et iga mängu jaoks sa saad salvestada erineva profiili vibratsiooni jaoks. Ehk siis, ma ei tea, mängid tulistamismängu, siis võibolla vibreerib vähem, sest muidu hakkavad su sihikud paigast minema ja kui sa mängid mingit automängu, siis vibreerib rohkem, et on realistlikum või, tunne. Kui ja sa mängid Katriini, siis vibreerib ikka. Et siin on need erinevad sätted, et on nagu just on null, on see no nothing ja siis nagu põhja pandud on see toy you found in mom's dressing room. Yeah, see on 10, level 10 pussi destroyer. See on siis PlayStation 5 pult võib olla. Mida me varasemalt teame PlayStation 5 puldi kohta on see, et see enam-vähem sarnaneb DualShock 4-ga, on raskem, on parem akuga, omab USB-C auku ja paremat sisseehitud kõlarit ja siis märkimisväärsem omadus on see, et kasutab haptiliste kompamismeel mõjutavad tagasised, et edastada mängile erinevad elamusi. Et see on siis see, noh, milleks ka kasutatakse vibratsiooni, et näiteks sõidad rallimängus kas kruusa peal või asfalt tee peale ja, ja kas su parem ref on näiteks kuskil tee peal või mitte. Jah. Et seda kõike saab pulti edasi anda. Sony on üldse kuidagi väga vaikne enda PlayStation 5-aga on. Kuule, kus sa nägid seda logo? Nagu. Ja, sul on logo olemas, mida sul veel vajad? Let's be honest. Nagu. Mida sa tahad? Nee. Nüüd sul on nagu vibratsioon, et end rahuldada seda logo vaadates. PS2-l oli ju see
Rees oli, ilmus PS2 peal on ju, ja siis sellel oli see vibra, nagu vibraatori eri see tongel ju, nagu see juhtmega. Korra segan. No. Pannes Google'isse otsingusse PS5 Nii. Pildi otsingusse. Ja. Tuleb need... Xbox Series X pildid. Ja. No sellepärast, et viimasel on hästi palju räägitud sellest, kuidas Xbox... Xboxi uus nagu konsool on võitnud juba praegu selle pärast, et Sony on niivõrd vaikne PlayStation 5 koha pealt. Mm-hmm. Nagu olenemata sellest, et Xboxil ei ole eksklusiive. Jah, jah. Kiire vahele põige korona teemal. Nii. Lauri Köhatus tuleb selle meelde. See on ametlikult kuulutatud pandeemiaks. Jah. Me ööbime täna Tubli. Siin. Et siis peske käsi ja... Peske Lauri köhis juba. Jah. Ja. Kui ma järgmises saates ei ole, siis lihtsalt oletage, et ma olen surnud. Kõritage kommentaarides. Morbiidne. Hästi palju F-e ja Jeesus Kristus. Oh, that's how I want to go. Ma tahan, et siis kui ma olen lõpuks nagu kirstus, et siis tuleb preester ette, võtab nagu avav raamat, et lugeda speeches. F. Kuulesin viimast Beastcasti, siis seal tuli nii-öelda lugeja küsimus, et kui te suurete, mida te, mis võiks olla teie haua kivil? Noh, küsimus oli muidugi mänguteemaline. Mike Mahardy, kes on nagu nüüdseks endine GameSpoti ajakirjanik, praegune polügoni töötaja, ütles, et tal oli mingi muu mõte pähe, et live fast, fuck hard. See tundus nagu päris selline hea asi. Jeff Gertzman paneb, et Kane and Lynch is a 6 out of 10. See on päris hea. Säh game spot. See oleks hea põhjus, miks ta on seal under the ground nii-öelda. Ei saa teda vaigistada. You can never silence Jeff Gertzman. See shit forklift simulator for assholes. See on mu kohta, et väga, väga, väga kaunilt. Ja siis paneme enda nii-öelda PlayStationi seksioonile ilusa punkti, kuulutades välja Ghost of Tsushima ilmumiskuupäeva, milleks on 26. juuni. Väga see on hea. Siis Sucker Punchi samurai mäng, kus sa saad mõõgaga vehkida ja teistele selja taha hiilida ja hobusega ratsutada mööda avatud kaarti. Teleportida mul... nende selja taha ja öelda nothing personnel. Mul on tegelikult selle mängu puhul suur küsimus, et kas ta on midagi Sekiro stiilis või pigem on ta ikkagi mõeldud siuksele. Ta on vist pigem kahe jalaga maa peale. Average siuke mäng, et kõik saavad mängida seda. Võib-olla. Ma arvan, ta kindlasti pole nii hardcore nagu Sekiro, aga ma arvan, et üritab tabada väga teistsugust tonaalsust. Võib-olla rohkem ligipääsetab küll, mõteks. Sten üldse ei kuule meid. Ma kuulesin korraks enda kõrve, mul tekkis tunne, et lukku läks. Pandeemia jõudis ka minu kõrva. Kõrva ark ronis sisse ja... Jah. Ja tsita harki ronin. See ronin mujal. See jah. See ei mahu sinna väga hästi. Aga Sonyga on kõik ühel pool enne veel, kui siis joone alla tõmbame uudistele. Vahepeal ehmatati mind päris korralikult. Sellepärast, et ringlesid uudised Resident Evil 3 kohta. Kõik, mida ma senimaani olin näinud Nemesise kohta, oli nii või naa hirmu äratav, sellepärast, et tema ju ei tule sellise tasase end varma sammuga sulle järgi, vaid jookseb ja hüppab ja teeb, kurat teab mida on ju, lehvitab oma leegiheitjaga kuskil keset avatud välja. Siis vahepeal öeldi, et ta suudab sisse tungida isegi safe roomidesse. Sellepärast inimesed osaadki vetsu paberit, et Resident Evil 3 on tulemas. Ostame juhkud paljud vetsu paberit. Tegelikult oli lihtsalt arusaamatusega, see oli vist Official Xbox Magazine, kus see alguse sai ja siis selgus, et saate natuke valesti aru, safe roomid on jätkuvalt safe. See oli võtanud mingi tavaline tuba, mis siis nagu
autor arvas, et see oli safe roomis. Tegelikult võib viidata asjaolul, et see on nagu, noh, R2-s näiteks on ju erinevad ruumid, kus see tegelikult on typewriter ja see nagu item box olemas, mis ei ole safe room. Nii et isegi nendes hetkedes võibolla sa ei saa nagu pahata. Mm-hmm. Sest ma ütlesin, et isegi kui see nagu nüüd öeldakse, et see on nagu, see on fake news, et see pole päris, on see ikka kõikidesse meisse pannud selle nagu väikse sellise kahtlase sisse, et aga äkki on, äkki seal on mingi üks safe room juks, mis on nagu lahti murtav. Aga, ja see on piisav, et inimestel nagu, et sa ei saa ennast kunagi nagu täiesti ohutunud. R2-s ju minu meest oli see, et Mr. X ei tulnud sulle isegi osatesse tavaruumidesse ei tulnud järele. Ei, teatud jah, puzzle roomides seda ei taha, näiteks kui sa lähed seda kellatorni jatsa, siis ta sellised kuuled, kus ta nagu matsub välja, seda nagu siis ei tule. Need on need kohad, kus sul ei ole nagu väga ruumi manööverdamiseks. Aga selle kõigega tuli välja ka üks uus fun fact, mida mina ei teadnud R3 kohta, on, et on üks segment, kus nemes siis saab originaal R3-es safe roomi ukses võidiks lüüa. See on siis üks moment, kus sa mängid Carlosega ja Jill on põhimõtteliselt safe roomis, ja siis kui sa Carlosiga põrkud Nemesisiga kokku, siis ta saab, ta on võimalik vist, et kui sa temaga piisalt kaua mingi lingi lollitad, siis ta enam ei viitsi sind tappa, vaid läheb nüüd safe room ukse kallale ja tapab Jilli ära. Okay. Nii et tehniliselt seda ta saab teha, et me olen nagu, et noh, mäng on olnud nagu 20 plus aastat väljas ja ma alles nüüd kuulen sellest. 22 aastat. Aga mis minu jaoks on huvitav, on ikka see, minu mõelest mäng tundub nagu väga äge, et seal on kõik need pisijased, mis ma olen näinud. Nemesis on see, et Nemesis jookseb ja ei kõnni ja see, et Nemesis saab kredi mingi hüppab ja dodge rollib, aga mulle ei tuka Jillil antud selline dodge roll, et kui sa teed mingi hea nagu sellise kõrvalpõike vastas rinnaku ja saad nagu slow-mo ja saad nagu paremini reageerida, mis tegelikult sobib hästi, sest Jill selles hetkes on ka natuke prof relva tädi võrreldes pisut Leonid, paindlikum võrreldes Leoni ja Clariga. Aga ma ikka näen isegi nagu meie kommentaariumis nagu armastan kõige arvamusi ja mida kõike, aga kõdegi liiga palju nagu kirjutakse Nemesisse disaini, eriti seda nina ja nagu ma saan aru, kui sa vaatad talle näkku võibolla on natuke totakas, aga nagu kas sa tõesti arvad, et mäng tuleb vähem nagu kredi elevustunnet tekitab, kui sa oled nagu tal on viltune nina, et nagu see on nii pisi asi, see on nagu suva ju. See on nagu näiteks Amnesias koletis, nagu kui saadi teada, kus ta välja näeb, jah, ta näeb suht tobe välja, aga Amnesia on ikkagi üks väga efektiivne kõhulahtisti, sest see, kuidas seda said esiteks sul kui mängijal ei lasta tema poole vaadata, sest see koha nagu reedab sind ette, et see ongi pigem nii, et jookse nagu minema ja sama asja Nemesisega, sa ei taha jääda teda sinna imetada, aga ma arvan, et sa tahad ära joosta, nii kui sa kuuled, et ta on ligidel. Come on, kuredi Slenderman oli mingi kõige basicum design ja see oli ka hirmu äratav palju teaks. Et nagu see design on ainult osa sellest ja eriti kui su disainil on nagu, ta on mingi ülemine nööp on lahti, ma ei meeldi see, et nagu ülemine nööp. Tal on liiga pikk nahk, ta oli selja. Tal on kõik pintsaku nööpid kinni, juu. Kui taks nagu mingi hiiglaslik, ma ei tea, mingi kredi Stave Puffed Marshmallow Man näeb siin taga, siis võibolla jah, oleks nagu okei, see on natuke tobe, aga kui on nagu kõik asjad ta disainist nagu ajavad hirmu nahka, siis nagu mingi ühe asja leida, siis on selline, ma ei usu, et see tervet asja ära rikub, aga ma ei tea, minu mees see nägi suht ikkagi nagu üsna üks ühele selle originaal Nemesisega nägi ju välja. Minu mõelest on see vinge disain, mulle meeldib see kohast. Tähendab, tal on jah, okei, kui nüüd hakata rääkima, see võib olla mingi hambad on veidi pikemad ja mingi sellised täiesti mõtetud detailid on. No sorry, nad ei saanud eksportida PS1 character modeli sinna. Ja tegelikult see on õige idee remakeiks teha uus disain, sest kui sa võtad sama asja, siis see on just see vastupidine efekt, et sa oled tuttav selle tegelasega. Kui sa oled kredi R3 nolanud, või mingit Operation Raccoon City'd nolanud, sa juba tunned ära vana Nemesist, aga nagu boom, this is new guy. Ma jõudib see, kus tal on oma selle tagi ümber on caution tape, nagu ta on nagu märgit ära, et nagu, hoiatab juba sind ette, et näe, ma olen ohtlik. Et eks vaatab, Sten kindlasti ootab mängu. Jaa, kahjuks tõesti, jah.
peaks, oota, ma kirjutan ka kohe laivis praegu Andrile, et kas tal on see Resident Evil 2 footage alles, kus ma nagu rämedalt röögatan. YouTube'is on ka see video olemas. Ei, ma mõtlen nagu... Mr. X'i footage'it pole nähtud YouTube'is. Ja selles mõttes, jah, ma tean, et Mr. X'i saabumine on esimene asja, aga seal on nagu see osa, kus ta vaata seal keldrist läbi seina tungib. Mm-hmm. Ja see oli nagu... See, peale seda me panime video kinni, sest ma ei lihtsalt ei suutud, see oli mingi... Ma võin mingi rämeda röögata see üle kontori tolle hetkel lihtsalt, kui ta kuredi sealt fucking seinast välja peksis ennast. See oli jah selles suhtes hästi nagu hea mäng, et ta hoidis siin nii-öelda tagajalgadel väga pikka aega. Minu mõelest nagu see lõpu osa enam nii hirmus ei olnud, või noh, vähemalt ma nagu harjusin ära, aga see politsiaaskonna osa oli ikka küll siuke, et sul nagu, sul ei ole valgust seal, sul on mingi tüüp, kes siin nagu lihtsalt stalgib täiega. Mm-hmm. Mis originaal Re3-ga on ka see, et X nagu on enamus mängust nagu sama, aga Nemesis alati arenes. Otsada tõelda, et Re3-s on Mr. X ka veel? Ei, ma ütlen, et Re2-s võtta, X on alati pea sama, pea välja arvatud mm-hmm. nagu viimased nagu lahingutamaga, aga Nemesis nagu lakkamatult arenes, nii et ma arvan, et seda võib-olla hakatakse ka remake'is tegema, mm-hmm. et X paistab. Ma isiklikult ei usu, et 3 saab olema sama edukas kui 2, sest kahe tegelikult nii palju, noh, kahte suht universaalselt armastati, aga oli teatud inimesed, kes vihkasid X-i ja mitte sellepärast, et ta on õudne, vaid sellepärast arvas, et see on tüütu. Ja kuna nüüd 3 on just see nagu I'm gonna double down on this, mm-hmm. siis kindlasti on inimesi, kes nagu, see on nii tüütu, nagu, et mingi tüüp paab siin tagasi, see pole hirmus, sest mm-hmm. noh, olles paadunud õudusmängude fan, minu jaoks kriitika, see ei ole hirmus, on kõige mõtetum asi, mis öelda, sest see on kõige subjektiivsem asi eales, mm-hmm. aga et osadel inimestele saab see võib-olla oma rohkem tüütu kui hirmus ja sellepärast nad ei anna sellel väga šantsi. Mm-hmm. Nii et ei usu, et see just nagu sama sellist edukust tavab, aga see, et see juba toimub, on minu mõelest juba suur võit jänesest. Ma loodan, et tuleb demo, siis ma saan sellega piirduda. No, see peaks olema tulemas millegi. Kus üles ma tegelikult sisimas väga sooviks, et esimesest osast tuleks ka korralik nagu remake, mitte selle tank controlsiga, vaid nagu sama mootori peal. Ma arvan, et sellel on mõtet. See rong on läinud. Seda on. Olles suur Resident Evil'i fans, ma ütleks, et see on raske seda teha, arvestades, et remake 1 nagu eriti selle seeria fännidele on selline nagu nagu selline püha lehm, mida on natuke raske nagu holy cow! Uuesti teha. Ma ei tea, samas ma olen ühte mänginud, mulle üks üldse ei meeldi. Ja kõik mängud ei peagi meeldima. Mm-hmm. Ja minu jaoks on see üks nagu parimaid mänge, mida ma näeles mänginud. igal ühel oma. Mm-hmm. Mind kõige rohkem huvitab, et kas nad siit edasi lähevad, et paljud ütlevad, et siis tuleb Re4, aga tegelikult ei tule, et siis tuleb Code Veronica järgmisena, mis tegelikult on mäng, mis hädasti vaaks remake, sest Code Veronica pole väga hea. Aga Re4 nagu visuli mõttes või üldiselt on selline, ta oli tehtud sellises veidras ajastus Resident Evilis, kus taheti olla nagu veidi üle võlli, aga mängitavus on ikka nagu tank control, slow, selline õudukasi ja need kaks ei lähe just väga hästi kokku, et ta on rohkem selline igava võitu ja noh Re4 minu mõelest on võimatu remake, sest Re4 on nii nagu välkpurgis kui võimalik, see on nii, kõik elementid on nii PS2 selline Gamecube ajast kui võimalik, et seda on raske nagu taas luua. No samas seda on juba ju mitu korda remasterdatud või? No tõsi, aga see on ainult selline visuli upgrade, et mõtlen nagu täiesti nullist alustada ja kõik teha, see on... Ma arvan, et ei ole... Plus Re4 ja nagu kõik nagu need remake'id, mis on teinud neid algmaterjali natuke tõsisemaks. Mm-hmm. Resident Evil 4 ei ole võimalik tõsiseks teha. Nagu me räägime mängust ikka, kus eri agent läheb Hispaania hallidesse metsadesse, et päästa presidendi tütar ühe väikse Napoleon zombimehe käest. Edu sellega. Kellel on suur robot, mille sisse ta saab minna. Ja keda kaitsevad alienid. Sarjast Alien. Või nagu oli vist Ragnar ütles Alien ükskord. Alien, jah. Ma olen meeles meie välja mõeldud pealkirja Alien versus Predator. Ja. Need on, et Ragnari hääldus veidrises on Alien, on Solaris
ja Armageddon näiteks. Alien on... Alien versus Predator. See oli hea nali. Nostalgivam. Oi, plin. Oh, klassikaline Ragnar. Need on, need olid uudised põhimõtteliselt. Ma ei tea, mul ei ole väga midagi lisada. Alien versus Predator oli reisk. Hea meelde tõletas, hea soe, soe siuke. Kodune tunne. Hea kodune tunne. Belly laugh tuli kohe. Räägime siis, et Ragnar, kas sa, või Ragnar, Allan, kas sa oled kunagi oma konsooli sodiks visanud for a meme? Ei. Okay. Kas sa oled kunagi üldse, ma ei tea, pulti loopinud või midagi segi peksnud? Ma ei taha seda tunnistada, ma ühe korra elu saan seda teinud. No nii. Ja selle, see mäng, mille pärast minu 360 pult Lasnamäe 6. Korruse aknast alla lendas. mis oli see mäng, mille pärast Allan oma puldi Lasnamäe 6. Korruse aknast välja viskas? See oli Dark Souls. Klassikaline. Blin. Ma mõtlesin, et ta oli mingi Animal Crossing või midagi. See oleks päris hea, kui see oleks mingi left fieldalt täiesti. Ei. See oli Tetris. Esimene ja viimane mäng, mis mind ajas nagu tõsiselt närvi. Esimene ja viimane pult, mis mul kunagi oli. Ai, kus juures pult, kõige parem oli see, et pult elas selle lennu üle. Oo, mingi see on hakkas, kvaliteet. Korraga vaatad, sa olid vihasena nagu arvuti, siis vaatasid korraga, su tegelen hakkas liikuma, mingi lasnaka bum mängis alles. Mis asi no see on? Ei, see juhe nüüd nii pikka ei olnud. Mul oli see juhtmega see... Takas kolutama nagu pudelit, et kus sa alkosi on? Ei, seda ei olnud. Selles suhtes minu õnneks või mis iganes see pult kukkus minu maja all olevasse põõsasse. Siis läks hästi, jah? All's well that ends well. Controller in the hand is worth two in the bush. see oligi selline, see oli suvine aega, vaata 360 puldi juhtmel oli see mingi klots, kus ta tuli lahti. Ja... Aja, et üks on see mingi, põhimõtteliselt panen nagu mingisuguse otsa sinna, mis on see USB otsa. Just. See oli ja suvine aega oli, mul oli aken lahti. Ja siis oligi... Läksin närvist, tegin, mine mets, tegin siukse liigutuse puldiga, kas see tuli juhtmaatsust lahti nüüd saknust alla. Kas see ei see nii instant nagu aru saame, et oi kurat, mida ma tegin just? Jah, see oli päris halb oli. Ma ise ei ole kunagi katki teinud, mul on nagu puldid katki teinud, aga see on eelkõige lihtsalt ajapikku, aga ma olen, ma olen ühe korra nagu maha visanud puldi ja see oli rohkem nagu ma agressiivselt pillasin ta maha, mis oli Street Fighter 4 mängides, sest ma üritasin rankti mängida nagu kaugele jõuda. See ongi see, et sa ronid ja mingi kõrdi saad mingi 20 võitu endale nagu ööle, nagu jes, ma olen üks võitu veel saada, et kõrdi rank up saada, siis saad kotti, siis kõik läheb nulli taga, siis ma olen lihtsalt nagu siis ma umbes hakkasin nagu viskama, aga ma ei visan, siis ma lihtsalt lasin laate. Anti-climax, pult oli valmis selleks, et ma olen nüüd kassi. Selles suhtes, et nagu siukseid mitte tahtlike nagu viskeid on ka olnud ühe korra, oli see, et ma läksin Volti kullerile alla vastu, siis tegin nagu siukse kerge viske nagu PS4 puldiga, noh, et tiivani peale visata kiirelt alla minna. Aga tiivan oli siuke, et pehme. Ja pult lendas niimoodi plaks vastu parandud. Siuke lihtsalt siuke sujuv niimoodi põrge oli ja siis lendas maha. See on hea, see on hea. Ma vist ei ole midagi lõhkunud, ma olen lihtsalt nagu karjunud ja närvitsenud telekas. Siis kui ma noorem olin veel. Aga ma, selles suhtes mul oli üks klassivend kunagi, kes Call of Duty Online'i peal vist oli nii vihane või ma ei saanud aru, mille peale ta vihane oli igastas. Enda, elu. Väänas klaviatuuri pooleks ja lõi arvutile mõlgi sisse. Peab olema nagu Call of Duty tuntud kommentaator Wings of Redemption, kes on loendamatu hulk pulte sodiks teinud oma toreda karjääri jooksul ja seda kas visates seda vastu seina või on ta, ma üks mingi klipp oli, kus ta lihtsalt nagu kõdagi niimoodi lihtsalt väänas puldi katki. Wings of Redemption. Look, listen! Look, listen! Aga ei, selles suhtes, et ma olen lihtsalt, et isegi kui nagu mingi siuke viha hoog nagu tekib mingi mängu
ka siis on pigem see, et sa hakkad mõtlema, et sa, see pult tegelikult ei ole odav. Jaa, täpselt. See on, see on ikkagi 50-60 euri. See on aati see rahaline asi, mis käib taustal. Mis tõttu ongi see nii veider, see AP99, et lihtsalt nagu kõik lihtsalt pillab alla oma tervest vaad. Selles suhtes, et okei, noh, oletame seda, et kui ma lööksin ta PlayStationi sodiks, ma võiks vabalt poodi minna osta uue. Pole probleemi, eks? Kukkus maha. No, jah. Ei, no, selles suhtes vahet ei ole. Lihtsalt point on selles, et miks ma peaks seda tegema, nagu see on töötav asi, miks peaks ta nagu lihtsalt jõuga ära lõhkuma. Sa pead alles hoidma endal kodus mingit vana tehnikat, mis enam ei tööta, siis kui nagu lähed närvis, lähed peksad seda, loobid seda kuskile. Ma, no, YouTubes on ka neid videosid küll ja küll, kus mingi ala isa või keegi läheb, võtab poja Xbox ja lõpp kuvaldaga selle sodiks ja mingit suksedest. No milleks? Noh, igates siis kui... Siis kui Jakuse nõll jääb Switchile, siis ma kindlasti löön enda PlayStation 4 tükkideks, oma arvuti tükkideks, Steni Xbox tükkideks. ja siis sa lähed, Saadan Regile selle. ja siis sa lähed Euronics, siis sa ostad endale Nintendo Switchi ja murad selle pooleks. Yeah, yeah. Ja teed sellest video ka veel, siis et fuck you Nintendo! Mm-hmm. Fuck you Regi, feel some... Would you bring Jacky over here? Ot, aga yeah. ärge lõhkuga oma, ärge oma riista lõhkuga. Nagu ütles kunagi DSP, fuck you Nintendo! Ot. Sellised lood, aitäh, et meiega olite, ärge siis unustage peske käsi ja kui võimalik, siis püsige kodus. Jah, ärge meie peale köhige. Ärge meie peale köhige, ärge kellegi peale köhige. Köhige niimoodi, et kedagi ei sega ja kedagi ei nakata ja hoidke teistes köhijatest eemal. Just. Aga kõige tähtsam, peske käsi. Just. Ja kuulake meid. Ja peske käsi samal. Ja lülitage 5G välja. ja lülitage 5G välja. Ja sest 5G jagab kuronat. Heakene küll, aitab küll. Kohtume järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.